Receptionist teni. Program kichai mo, leisabi. Sum ni nei na um. Program man di. Kuna. Chatam vi bu bang vi si ha na chatam. Se ule ne, reception a to kap sot den ngai hi. Boi hi o sei. Kan kap kit dam. Sei, mani hei. Tuni reception a dinga, happy a. Reception a tou ji ho hi. Khosung hin avetna. Akul dom dom ho tousah ji ahi. Happy khosung a tu pet na kul a kanei u mani dan tai. Kaling camera fix den u. Mani hei pui o. Akigom te teni je yo ting le. Sa khat tou vin na te. Kam kha vin. Dongma nu sia sia chule la hi tang o. Dongma nu um bo. Nei jang thei lheh uve, guys. Ka kap kap na chu ve thim thim tau. Khaigun. Florence na mu lou na sot lheh tan tin. Khaigun anu. Hai Khaigun na tung ate. Okay, okay. Camera ni kicha ngam mo hai. Tuni minister ding. Reverend. Hai, bega. Hai. Live kit got ha. Ka live ta chu. Nan kitam hen kita nan. Go ju do lai. Khaigun, kivet no jane. Nam thim pen pa ko sunga. Smoke nu kani sa chu. Topi di nu he. In veo chongai kha ve. A topi di nu. Mou nu la. Che, tuni lha to dinu. Alung hela matha ta he. Ani chun chen ko ka classmate la ta ni. Kan share ta chu. Wala ya. Nang direct a message kan thot. Status a jong share in lang. Status a jong share in lang. Ka share ta. Abana dinu. Pan di ta hung no no vo. Nang camera ha. Nang camera ha. Oi, chuna. Hai, im neo, move. Lim e ka la bo kha be. Cha lim in la bo. Ama ka din di. Lim ki la be ki sa la. Live pat pat na. Sa am lang lang chu ka sip na. Lang chu. Asot chu, ahoi ta le. Sunga nunga hon kivet vet bo. Ama jong nunga he. Auntie, good morning. Good morning. La kipan thei ta le na. La kisa pan la. Get up to 10% off on your first flight booking. Download the MakeMyTrip app now. Na sukil chu ga kila sa in ti dan ka chu. Khat teni jong khun ngai hon na lai. Lai nu jong khun hol hol lai ta amu lou lou. Lunggel thei nom le. Lunggel thei nom khat to le. Hiti anal dan. Sa. Pasal pa insung mite ahung tauvin. Pasal pa insung mite. Guys. Cameraman. Come on, guys. Nice to meet you. Yeah. Pastor Suvin from all the way from Nagaland. Good to see you again, huh? Where is Dopu? mama, kap dei pen bou ve. Nangni mama nei pen. Na hai nangni. Mala sa na na pa na. Yes. Good. No ya ri. No ya, no ya ri. Comment ni tam ni mai te. Comment mu na na like, like, like ho like pa. Comment bol na ding a. Happy. He link yau sa ta hin ti. Pirun kichep dan nga tu comment na like. Ho like ne hon. Mani Vasi le. Zo, ai ni. Mang la sei nom pi man. Sei nom e. Mopa. Mopa. Hello, hello. Hoilang tousah diu hiong. Aden pui tang o. Pui o. Ka tousah o. Hoilai tou diu ong mo. Hoilai gon piu. Hoilai tou diu ham ga mo. Siso. You go and sit over there. Yeah. Please. Go, Subin. Brother. Kajinei na masapen hi jin. Ka them hih lai o. Ka them hih lai o, over tin la. Guys, aban phat le vang hoi te bol tau te. Ha, second na le. Sam non su lam le tai. Over tin lang leng jut la chen. Something ga thing la. Monu, monu. This is, yeah. He's the man all the way from making me nervous now. Love doesn't have any boundaries. Yes. Yeah. So finally they are together now. Yes. God bless you. Thank you. Okay. Salpa dinga, abete. Abete. Sizo be pu. Abe pai. Mi khin nai nai lou pha di ya. Iti gol na ding ho ve te. Nina kicheng de teni. Monu le moupa. Monu le moupa. I want to take picture with you. Yeah, let's go. Go. No, no, over there. Let's take picture. Come. Go. Who actually wants to take picture with me? She or others? No, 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 with them. Oh. In the middle. Yeah. Yeah, stand over there. Yeah. Lucky lo, honey. Stage thim a hu na. Ha? Stage a thim. Nai light um le na. Stage thim a hu. Where ro kigol na ti ong poi di ta. Numi ho chu line mi hi nga lo le. Hello. Hello. Houbung mite, khomite ho, chule sopi u le nao, sa le nao kona hung kalsong ho jouse, hall insung lang hi hin jon utin, reception a ilut nung, ahilou le chai don u jong le kichai u le lang hi hung lut utin, tunia ikin ho hi 10:30 kitin, 10:30 aval ta, hijeh chun asung lang hi hin jon lut loi loi jing utin, tunia ikin ho hi aphat na ikipat jou theina ding uvin hung kigo soh kei ute tia temna hetsahna kanei ahi. Chule tuni weather jong hi seithei ahi hin, ikikhopna mun jong hi ipi ti ding ihet thei lou jeh uvin, ahithei a le aphat na ikipat uva kilo lomtah a chelhah theina dingin hall insung lang hung lut ute tia kan tem u ahi je. Ipi a nungah kanei sesun ho, nahin vetsah uving e. Hai nungah ho ga tu. Deacon ho, village authority member ho, masang a inoh touna ding umin, chule nungah chapang kum mopui ding te hihen lang. Tuni a kin nei ho jong le hen. Nungah gollhang ho, ima ima touna ding mun um cheh in, hijeh chun. Kingai ta gollhang ho. Itouna ding mun ho hi, ihung lo cheh ding temna kan nei jouvin. Tuni a hiche lai a masanga touna khat na, touna jon saupa tou ding hi Haipi Village Authority Chairman Pu Kailoulen, chule nungah Hoineithem a dinga apu Pu Thanglal hintin, chule tuni a houbung thalheng a houlim dinga apu Kukhulen Deacon, amaho chun chulai hung toupi uvin tin. Deacon ho, Village Authority member ho, lungset tah in, natouna ding mun ho aumin hung leu chun kipa um inte, hung loi loi jing uvo. Chule mipi ho jong chadon chai chai chu polang ngah louvin, asung lang ho hi hung lut uva hi ding temna kan nei kit uvin ahi. Miss Hoi only 60. Sweet 60. Ama hi tu petpet na BYF chairperson a kanei u hin. Ama hi doctorate dong hi kit nalai. Hei vanga nunga nalai hi golang ho. Guys, chance lau. Ai pia nung le ama hi available jeng. Ama hi gollhang melhoi tah. Ni, gollhang Seilemang. Mor. Khosunga bol thei pen a kanei u hi. Tu petpet na hi. Delhi School a PhD bol lai tah hi. Hai, Hanu. Mai na Hanu. Bu neh ding a bou boi tave mite hi. Program hi ti kipat di tiu ha, kipan lo leu ta di. Ka he hoi lo na ko na yo. Sale lu hi vo. Guys. Over. Ready. Pai um ne ma chun. Lesi. Hello, nungah golhang ho. Nungah makaina la khat le ni gasah thei diu ham? Tum geng thei. Ima na nei bang. Chilang jong ko ding jing lang ko bong de. Hung chu khen thei khen uvin lang. Hello. La thah 70, O loupi pen, hallelujah. Hello, authority member ho. Ho vaipo ho, lungset tah in langa hung lut uvo. Langa hi noto na ding amin. Nimval, Sangval. Oh, loupi pi pata su su. Oh, loupi pen. Vahchoi ji Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot in nanga ahi Boy. Nang tong lai ta chun, chair koi te sin mu te. Chair te. Kino, chair khat la doh sa na. Yes. Vannoi mihem nam jousen jong. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in lou. Vantil te toh lungkhat in lou. Nei lhat nau na thisan jal in. Nei lhat nau na thisan jal in. Ka aw kisa jing ta. Salem thah tol a ka lengkhom. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah. Oh, iti kitam na lungthim. Iti santam na lungsetna. Iti santam na lungsetna. Thathing leiya leng ong eite. Thathing leiya leng ong eite. Le van pauvin seiphong jou lou. Le van pauvin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah. O nei hilin gilla sanji. O nei hilin gilla sanji. Kan kom le sapse na thing chu. Vana lallukhuh toh kijot. Lei Eden le Salem thah jong. Salem thah jong. Hallelujah. Vannoi mihem nam jousen jong. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in lou. Vantil te toh lungkhat in lou. Nei lhat nau na thisan jal in. Nei lhat nau na thisan jal in. Salem thah tol a ka lengkhom. la bu chu. Cho loi la ni hol kita. Eh, ka ja lo chu. Thil sem kidang chu bol hi. Kung le, chi kal do thil bu chu. Na, na bu kal do. Thil sem kidang ho hi kagel doh ko. Nang ka nam jem. No problem. Hello. Selfie a ka bol. Pathen loupina chu akilang e. Vana ahsi le van gin kithong jong hi. Abonchan ama thahatna ahi. Ama thahatna ahi. Chuteng Gammang thim jing laiya keima kaleng e. Ham ngei kidang vahchoi aw chu kaja. Molsang chung vuma kona kagalvot le. Nemhing huilhi le gingei chu kaja. Pathen mi lungset kidang chu kahetai. Chapa changkhat leiset a hin son tha. Leiset a hin son tha. Olmo louvin Calvary cross chunga chun. Calvary cross chunga chun. Achonset jouse apumang son ta. Se apumang son ta. Hello. Tuni nungah Hoineithem Christian houdan thenga jinei dinga ilhadoh nau nikho, ithilgon ho, ithil ngaito ho Pathen in aphat le anidan tah in puilhung tauvin, amasapen in hatchungnung hingjing Pathen thangvahna peu hite. Amen. Tuni kin gon ho program hi ikichoi cheh dingu katahsan in simphong da tau hitin. Tuni a hung kalsong ho jouse, Pakai lhacha Reverend Paominlen Kipgen, KMC gamkai pastor pa hihen lang, ahung kikhom ho jouse nabonchauvin Pakai min in lemna kahin nei soh kei uvin ahi. Good morning and welcome to each and every one of you present here in this moment, on this send-off ceremony of Miss Hoineithem Kipgen. Tuni a nungah Theithem dinga hi anikho alup, aloupina nikho pen, atupina nikho pen iti diu ahitan tin, nungah khat ihina a sana khanghahna nikho ahitan. Ama le aloinu laiya tou dinga kahin kou ding ahin, amani ahung dindoh lhon a, atouna mun ahin jot lhon tengle mipi jouse jong idinpeh cheh ding temna kahin nei uvin ahi. Chujou tengle mipi hung tou lhah uva, hung tou chai chai ule, Pi Boise in Numbers bung 6 chang 24 a pat a 26 chan ahin sim ding ahin, kahin phon bangin mipi ho jong itouna thei thei a tou utin, touna sung lang ong nalai jin pulngam ho jong alut thei thei hung lut u hitin. Tuin nungah Theithem le aloinu masang langa hung toudoh ding kahin kou tan ahije. Mipite ho jong hung ding soh kei ute, amani ikipapi nau, ingailut nau vetsahna in. Ahile, bonchauvin tou utin, tuin Pi Boise Pathen thangvahna Bible sim ding kahin kou ahi. Numbers bung 6 chang 24 a pat 26. Pakaiyin nangma phatthei naboh hen, naching jing jing hen. Pakaiyin nachunga amaivah salvah jing hen. Chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing jing hen. Athu Pathen in bonchauva ding phatthei boh peh tahen. Amen. That was the scripture taken from Numbers 6, verse 24, 25, 26. Tuhin kipatna Pathen vahchoina la isah diu hintin. Shall we all rise up and sing hymn number 69? Ibonchauvin ding utin, la number 69, ateh akhang ibonchauvin kisa utin. Phat jouse patna taona Pu Hemsei Deacon in aman ding ahi. Jesu vahchoi la saute. Eihuhhing isohchat jal in. Jesu vahchoi la saute. Ina, ino umkhom jongle Jesu vahchoi la saute. Lamlhah khomol khol le tol a Jesu vahchoi la saute. Vahchoila saute. Setona le phattheina jong Jesu vahchoila saute. Ahao apai genthei ten jong Jesu vahchoila saute. Mipi tou uvite. Tin henga panpina nei ute. Ei ngailu uva, ka Pau hatchungnung Pathen, na ngailutna nei chan uva, hiche lai insunga ka ngaitah u, nungah Hoineithem, nangma houdan thenga, jineina, lhadohna program ho kahin gonna uva houbung mite in, tuhin phat pan thei dingin ka um uvin, hitobang phat pha neipeh jeh uvin ka kipah in, masapen in nahenga kipa thu kasei uvin, namin ka thangvah uvin ahi. Amen. Pakai, phat chomcha kahung kimanchah nadiu, na thu a, ahilouleh ahoulim ding hihen lang, program sunga, program hung changa, amaho houlim ding hihen lang, ipi hijongle nangman na panpina, na kithopina ka ngaichauvin, chutengle Pakai na thu a hung ding ding, na lhachapu jong na thu hi ahina bang tah a aseidoh a, nidanga amanchah sang sanga jong hoijo le phajo a nangma hin tuni nikho hiche laiya hi na dinpi kit ding jong na panpina ka ngaichauvin ahi. Amen. Phat ho kahin pat ding kon uva ka program ho na khut na hin lhandoh a, achai geiya nangma umpina ngaicha a ka Pakai u Jesu Christa mina nahenga kahung taonau ahi. Amen. Tuni kin gon ho, hoitah a lolhin theina dinga, i program u Pathen henga lhandohna einei uva, Pu Hensei Deacon chunga kipa thu kan phongin, tun aban chalu ding, moving on to the next. Now I would like to call Pu Janglal for the welcome address. Lemna thusei dingin Pu Janglal kahin kouvin ahi. English pa man je phai na. English, English. Masapen tah in, tuni nikho phat ho eipeh Pa Pathen thangvah in hen lang. Amen. Masapen banin tuni kin insung mi ngailutna le chanu ngailutna jal a, king le kang hen lang, khosung mi, nu le pa, pi le pu hung kalsong jouse nabonchauvin, alemna le pajana chibai kahin bol soh kei uve. Thumna kasei nom chu ahile kin hi lungset tah in, mun hi bui chet chut, neo chet chut jongle, kin kichai tokah in lungset tah in nei panpi soh kei ti chu tepna le ngehna Kan sei tan te, kin phat man chan kipah e. Pu Janglal, mipa lemna thuseina lomtah in anei jin, ama chunga kipa thu kan phongin, tuhin ichanu, inaonu, isopinu, vanglam achan theina dinga maicham semna phat hung hin tin, chia maicham semna kin hin nei dingin Pu Kamjang kahin kouvin ahi. Hitabang phat pha le phat hoi, nikho pha dam neipeh uva, achunga pen Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi e. Amen. Chule tuni nikho gel le ngaito sanga hoi le phajo a, Pathen lungsetna jal a mi hijat kikhop khom thei nau hi, keiho chonphat vang hilou, keiho hat vang hilou, Pathen mi lungsetna hitabang phat hoi kachan u ti kahen. Chu jouse jal a Pathen thangvahna kahin pe masapen kit in ahi. Chule kaga ngaito le, jani nikho, khatvei nikho thu le la mo iga vetna le, camp isah jongle ilungmong lou, isah lou jongle hithei lou khat dinmun in aumin. Ahivangin la Pathen lungset in, amichang cheh a itaonau le, Pakai maicham phunga itaonau Pathen asangin, igel le ngaito sang uva hitabang phat ho imu kit thei jiuvin Pathen thangvahna kaga pe in ahi. Chule abanin, hiche lai mun hi lampi thum ahin, amasapen a gasei ding kasei ahitan. Chibai kabol lou umin tin, kabol lou jong umin tin. Ahilang ibol le lang kibol lou, lang bol lang bol lou khat ahin. Hijongle, chibai kabol ho, kabol ho ta, kabol ho jong lou seh nabonchauvin, i Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin salam kahin peuvin ahi. Chule hiti chu hin, themkhat gasei nom kit khat chu, Pakai maicham thenga tuni program hung kiphondoh chun, mi tamtah na lung dong mai thei ding ahi. Ajeh maicham sem ding pa Pu Kamjang kiti chu, ajeh chu anu jong adamin, apa jong adamin, kei kaga chan ding lampi chu um behseh lou ahin. Ahinla Pathen lungset in, kapa, kapa lente ho thum, chilhah chate ho jong pasal tamtah Pathen lungset in aumin, aneo pen, alhum pen kapa chate jong phetpi kaumuvin. Kaga ngaito le kei tabang phat ho kahung chan ho hi, kaga ngaito le kakiphalam lheh jengin. Ahinla, kei gel a chu tu chunga houlim nong hi kichang lou ding tam kiti ahin, mihem lunggel a chu. Ajeh chu kachunga jong tamtah aumin, kipa ni hen lang, ahilou le kani hen ipi ni, eiga houlimna gachan ding phat kiti chu aum a um thei hel jeng ahi. Ahijeh a ka u te ho neipi le, ka un jong, thi thim a patah in jong, ken phat ni kaga lah ding thei pon tin nangin maicham chu hin sem in tile, ka un maicham sem ni kin hon pi kin jong ama jong kipa thu gasei in ahi. Hiti chu in mipi te ho, kakipah lheh jenge. Hitabang phat ho um theina dinga, houbung secretary pan jong huhna taokhopna dinga phat ho hi, itaokhop soh kei diu ti phat ho naphongin, houin go kihou louvin a insunga jong amichang cheh a taokhopna neipi diu katahsan in. Chule hichan geiya tuni kin ho chilhan thei dinga taona ineipi jing ho, chule Pakai a ngailhan doh ho jouse nachung cheh uva kipa thu gasei in ahi. Chule abanin, chanu hoi nei them chung hon kakipah lheh jengin ahi. Adih dih in. Ajeh chu nu hetlou, pa hetlou vin guhthim in ana jamdoh jongle ipi kisei ding ham. Avel a nabol kit lou ding kiti le mi ji nei ta dinga. Ahinla chu umlouna Pathen in damna apen. Keima hitia gu jam thei kahipoi, lhasam jongleng. Kapa hetlou, kanu hetlou. Chule tu le be hetlou, houbung lamkai hetlou, haosa upa hetlou a, kei hitia kalsong doh thei kahipoi ti hi. Insunga imacha neilou um hijongle, hiche lunggel neiya, phat ho hitabang, mi hijat apu api anu apa te ho dokhang a mi hijat in tousah jiuvin, kachanu chunga kipa thu kasei in Pathen kathangvah in ahi. Hiti chun ama jan jong Pathen phatthei boh hen lang, phat chomkhat hi, iti sei ding ham, mi nu hi tin. Pathen in phat khat le, leiset phat apeh phat khat le, mite ape hung hi kit ding ahin. Kaga ngaito le, tuni nikho Pathen in Hitabang pha neipeh ho, chule chanu lhahdoh thei dinga hinkho damna eipeh ho hi. Hitabang mi ja kikhop khop thei chanu chunga kipa thu veve le kaga phong in ahi. Ken tamtah seipong kating, maicham sem lou ding lang, bung khat beh kasei ding ahi. Maicham sem ding kahi chun kaha sei nom poi. Ajo tin le phat ma le, kanu kate nop le da thu poi hol kadin kit ding ahi. Ipi jongle, tunia thupi pen tah. Houlim dang dang sanga, kanu kate chunga kipa maicham hi tunia thupi pen tah ahi. Hiche lai dinmun tah kei kahung chan kit jin, amaho chunga kipa thu veve le kaga phong kit in ahi. Mi tamtah in sei le maicham sem thu tamtah sei lou ding tiuvin. Adih tah chu, la ija bang uvin, na phattheina ban cha simin kiti ho. Adih tah chu pa, i phattheina ban cha hin sima. Houlim dang dang ho sang asao jo sei thei. Ahivang la sei thei, thu sei thei lou kihi jin. Ahina bang tong kihoulim doh thei pon jongle. Tun, hichan chu houlimna kaga nei tan tin, chanu ani thim a kalson dohna. Pathen lungsetna achanna, Pathen malsomna achanna. Chule akipatna, hitabang phat hung um theina dinga. Pathen ngaina taona, Pathen eisanpeh jal u le. Amazon na a, tahsa le lhagao a damtheina. Ate ho dinga jong mo phatah, aji dinga jong ji phatah. Tahsa lhagao a inchen in semdoh thei tah mi hung hi ding hi. Deichatna jal a. Apa keima lhasam pen tah maicham. Sahoi le dangka, 500 hi kahin sem nom e. Keima phat chan chu tante kakipah e. Insung mipa Pu Kamjang in achanu Hoineithem a dinga maicham ahin sempehna lomtah a ahin bolna chung kipa thu kahin phongin, tuin Pathen vahchoina lasah khat ga ngai utin, Gollhang David Kamlenmang, aman Pathen vahchoi la hin san tin, aban ban a ite ahi, ol ol a hung che diu hinte. David Kamgol. David Kamgol. Hello, hello. Masapen in damna pha chule ka unu kina kin jam hoi thei dinga damna eipeh Pathen ka thangvah in. Kin hi akibol masangin ka u in, ka u Khol in kin ni ding la na sa le ati. Ahin ka gel le nei kou khen lheh uve ajeh chu. Kei hi SINGER pa ni kile pa le adin. GLE pa jo kani hi jeh hin aboi le jeh hin. Ai lang le, kop ta kop ta ta kop ma. Ga nui ti tia ken sei hin tin. Pathen loupina dingin sol din ka phal jou poi ti la din sang kate. Ka u jong langa ning din doh pio. Hello, hello. Sol din ka phal jou poi, ka ngailut val jeh in, ahin Pathen thilgom eihon pel thei hilou. Insung hinkhom lai ni ngaijin kap jong le hen, na chenpi ding jon ta, saonem kikhel tante. Numei hinkho hi o, lungset a um vale, ngailou bangin che tan, ga pha hin soh tei jin. Na ji kipana ding, na te le khang lungset, sung lha chang ka dang lhan, vangboh thon ka hin lhau ve. Kum sin chomcha numa, insung i lenkhom nau, tunin khenna kol ni ahung soh tei ve. A Ahin khen nga la a, Pathen lungngeina le, vangkho houbung sim sung, loi le pai mai atna. Numei hinkho hi o, lungset a um vale, ngailou bangin che a, ka pha hin su te jin. Na ji kipana ding, na te le khang lungset, sung lha chang lha tam lha, vangbu thut ka hin lhau ve. Tu le cha jaona a, sinsung na hin jot diu, an lum in ne khom diu, pu ten ka kal dot diu. Vangphan hampha uvin lang, kingailu insung mi, Pathen sung jing insung, hitin ka hin lhau ve. Numei hinkho hi o, lungset a um vale, ngailou bangin che tan, ka pha hin su te jin. Na ji kipana ding, na te le khang lungset, sung lha chang lha tam lha, vangbu thut ka hin lhau ve. Sung lha chang lha tam lha, vangbu thut ka hin lhau ve. Ka kipah e. We love you. We miss you very much. May God bless you. That was the song that he sang. Tia Pathen vahchoina la hin ngeitah in sa David chunga kipa thu kan phongin, tua hi recommendation seiphatna lekha simdohna phat hung hin tin, hichea phat hin mang ding hi Pu Lamkhothang Deacon hi ding ahi. Ama hung kichai chai le, tuni a minister pa in phat hin lah pai ding hin tin, tuin Deacon pu phat kan pen hi. Amasan, tabang phat pha phat hoitah eimusah uva, phat chu Pathen thangvahna kahin pen, chule nungah Hoithem min tuni khoa, houbung mite, chule insung mite hin, ho jouse a dinga, tabang thilpha hin gonna a chunga, houbung in ama chungchanga seiphatna lekha ho phongdoh thei ding le, kidoh thei dinga phat ho ahin gon jeh in ama chunga kipa thu kahin seiyin, recommendation sappao a hung kisun ahin, hiche gamkon ho het thei dinga sappao a simdohna phat inei ding u hintin. Firstly, I would like to thank the Almighty God which given us a very good days and warmly welcome to each and everyone for taking a part for today's ceremony. I stand before of you to do the recommendation of Miss Hoithem Kipgen. Right after the recommendation, it will be given to our respected pastor to be a minister for today's ceremony. Church recommendation. Haipi Baptist Church, SPO, Kalaphar, Sadar Hills, Kangpokpi District, Manipur, 795122. Established 1950. And this I do for the gospel's sake, that I may be partaker thereof with you. 1 Corinth chapter 9, verse 23. Date 12 March 2025. This is to certify that Miss Hoineitem Kipgen, daughter of Mr. Thangsat Kipgen and Miss Lunchong Kipgen of Phaipi village, Kangpokpi District, Manipur, is a member of Phaipi Baptist Church. She is betrothed to Shio Varghese on mutual agreement under the law of Christian Marriage Act, within the stipulated time being fixed by the local church and for which the church recommend her. Her particulars are furnished as below. Name Hoineitem Kipgen, date of birth 17 April 1997. Date of baptism 24/3/2016. Name of minister Reverend K. Hangsing. Place of baptism Phaipi Baptist Church. Lunkholal Kipgen, Pastor, Phaipi Baptist Church. Haoginmang Kipgen, Secretary, Phaipi Baptist Church. Thank you. Kan thot ni. Net nga na. Net nga. Nungah Hoithem jong, dan thenga jinei dinga kingaito a. Houbung in jong, dan thenga jinei dinga lom a. Phatsahna lekha eipeh doh ding lhonin. Kin thenga chomcha ina lut diu tan tin. Masapen tah in nikho pha eipeh uva Pathen thangvahna kape masapen in. Anina in, tunia hung kikhom miho jouse chunga jong kipa thu lemna kahin nei u ahi. Phaipi hi kahung masat, golvah ibol nu jong kasei tan. Ivang pha mong mong in. Houbung lentah tah ho sangin. Jinei ding ho in, hou dan thenga jinei ikhohsah uvin. Nungah gollhang hitabang hin gong ho chunga kipa thu kaseina ban in jong. Ahin tilkhou a nu le pa te, haosa hon Pathen het ji ahin, houbung lamkai hon tilkhou them ji ahin. Hiche culture pa hi. Hiche jomsa pai pai uva golvah bol lou lou, ahilou le, dan thenga jinei lou lou hi, jachat lou dinga khu ibol bol ding dei umin. Tua hi golvah ga bol ding jachat thim ahi. Hitia hiche jom jom uva le, kum ni kum thum jou teng le, nungah khat toh, gollhang khat toh, mi toh ga kijam ding, hung jachat ding uva. Hiche chu hiteng a chu Christian hinau pa chu nasatah a hung kilangdoh ding ahi. Pachatna, kovaipo ho ahin, houbung lamkai ho ahin, nangho vaihom them jal ahin. Chutin le nu le pa te ho, nachate ho, nangailut jal u, nungah gollhang hon Pathen nahet jal u ahin. Mi pengthah kilah nai chu. Mi pengthah khat kahi e. Pathen kangailu e, Pathen dan thu kajui e ti ahi vanga, khat toh kijam dang dang kiti chu. Pengthah hinkho vang hilou hilai chu. Hia hi kapengthah, mi pengthah, mi pengthah lou hi, ajinei ni le hin. Aphotchetna proof hoi penpen khat chu hiji ahin. Kipa umin tunin jong, nu apa Pu Thangsat ahin. Chuteng le Nu Lunchong ahin. Amani chunga jong kipa thu kaseiyin chuteng le, deisah in tunia, jinei a Hoineitem chunga kipa thu nasatah kaseiyin ahi. Conduct eibolpi pau Ugin hi, oja jeh tin sappao thon hung nal jeh jeh jin. Sappao chu le lou thei lou a chu jang khat beh in vei tha ngai ding kahi lou le. Sappao tho thei lou toh. U Thangboi chu khat thim a hung thim lai ding kei sang. Lou thei lou a chu la chang ni ham chang thum ham kan lhai keh te ding. Thanom hung hi beh in. Ahi pi le. Thupi ngei tah. Na koi uvin, hiche thupi a hi hung lut masang uvin. Maicham insung mite ahin. In luidoh hiche maicham ho jouse hi Pakai angsunga lhandohna kanei masapen in ahi. Hung kikhom ho jouse lemna inei na ban uvin. Sopi ho jong hi lemna neo khat beh chu kaseidoh ngai intin. Welcome our brother from South India, Kerala, and his friends, maybe from Kerala or maybe from somewhere, but I welcome you all. Na. Chu khat na intin. I have a few friends from South India while I was studying. Their expectation when they graduate is to get dowry. That used to be the most expectation from our friends from South India. After I finish M.Div, I'll be getting 2 lakhs, 20 lakhs. After I finish my M.Th, I'll be getting 50 lakhs. That was their expectation. But I really appreciate our brother Sizu for sacrificing all the dowries. We don't have dowries. The bride used to pay, the groom used to pay the price of the bride. Yeah. I hope you may have already expended a lot of money. That is our culture. The culture there and the culture here is different. So I really appreciate you and I thank God for you for sacrificing such. I mean, you may be getting at least 50 lakhs if you take away from your states. Tuni hin, kol tah hi, eiho hi, ijat chu mu chu. Amaho numei hon sum pe jiu chu. Ajing ei teng uva le, M.Th chai khat chu, lakh 50 beh, numei hon, numei ten ape jiu chu. Ahi chu pasal hon inchen kisem jiu hi. Ahi chu hin dalha eiho koma leu kitang, leu kitang. Kei bon hin, jinei lou la hi leng kati le, Kerala ho khat kakipui di chu. If I were still unmarried, I will be getting wife from there. For the purpose of dowry. Ahivanga hi, amaho hin, hiche ho jouse lakh 50, crore beh bon mu mai thei di chu. Amaho mi kipui hen lang le kati. Ahivanga hiche ho jouse ahin dalha tuni a hoi them hung kila. Bhara se siang yat siang, di tam ko la ban sule la te kiti ti hen. So si ka gel a le kapachat mong mong e. Kacha ka sei pi beh kapachat na sapen kapachat. It doesn't mean that there is no beautiful girls there. There are really beautiful, beautiful girls there. Some might be more beautiful than my team also. But I know that you love her. She's my sister. Pam le jingin. Ai, chot thei neo han ram pa chan lo ai lo teng le kung thap ai gen. Le pa kung kisi, le pa kung kisi, kisi den kan ka tu se. Kung pai cha thim teng le. And also, I thank you for traveling across so many, many miles to take her to be your bride. You might be spending a lot of money, really. But thank you for choosing Hoithem over many, many beautiful girls over there. I hope you will not regret. Even if you regret, there is no more chance. So, since you might have known each other for many years, but the way you know each other during your affairs will not be the same after you get married. The problem will start right after you get married. Each of you have shown your best during your affairs. But when you live together, you will know that you two, each other will know your true color. So then the problem will start. But I want to request both of you to, the first priority, the first thing you have to do is you have to adjust each other. And second, you have to understand each other. That will be the most important things. Because marrying someone from one community, one culture, one society is also difficult. But Hoithem and you were from different culture, not only culture, the taste of the food is different, the way you dress is different, the way you talk is different, the way you will be living, the way you will be talking, the way you will be doing, everything will be different. But I pray that you two will live together with love, with care, and I pray that you won't regret. Please don't forget to love each other. So when I mean love, always follow the description of love by Paul in 1 Corinthians 13. And it is explained by Bruce and Carol as love is an action. So I pray that you two will build a happy home. And may God bless you both. Hichan chu jeng hi ona. Tin le sei, sei, sei po, sei po. Yo tin la kho dungjui in chang khat chang ni vei do, dung ni vei do, kita. Amasapen tah in, kin theng a nei masang uvin. Tunia kin nei ding Hoithem anu le apa, Pakai angsunga hung dingdoh peh ding kahin ti ban ahi. Thudoh khat nei nei kati o. Light na to na light ding hon kha lo, light ding khom an light ding hon kha lo. Pu Thangsat ahi. Nu Lunchong ahi. Nachanu hon Hoithem hi, aji nei di mai mai lou ahi. Te so tu se la thi tabang hi dan te ho ding ahi. Jesu Kerala lang pe kit chu thil bai lou ahi. Anop ni dan ni jong le. Eiho pao ngei mo ta kisei na la kol to kichen ding lai se le. Ahi chu eiho sanga chu ching chu eiho sanga thim mo hawa hausa. Abol abol tin hi vanga chu kol iti le kol hi jeng ahi. Thil bai behseh hi dia kha a di hi kei jong ka kijinei ko na la ka ta thei lou hi li nge ka chate kha. Lang pe ka jinei di kigel thei pon. Hihen lang jongle, nan gel kha on na chunga kipa thu kasei in. Hihen lang jong Pakai angsunga mipi angsunga, nachanu hon Hoithem hi, chapa, ipi tai min chu, Siju Varghese toh, hinkho lhungkeiya, kicheng dinga naphal mong mong hinam? Nopna jong katoh intin, dana jong katoh intin, kasei ma banga chu chondan khandan kibang lou lah kajinei di hijeh in. Agenthei kom jong tam ding hihen lang jongle. Nachanu hon hin alhahdoh nikho na kona hi, apasal toh khen ponge tia, kitepna nanei nom hinam? Kipa ume, Pathen nabon hen lang, katou them tai. Hoithem hung dingdoh teu nang nen tong kati. Ibang gollhang hoi, gollhang pha hi jala a. Phamoi kati lou, eimi ho kati. Siju Varghese toh kicheng dinga nakigel lha hi. Across culture, nagasim ho chu hitai. Nagasim ho chu, na apply ding hitai. Keiho loi hi Bible sim chi vang cross culture thu hi hasim a kisim ahi chu. Ahivang hi apply na ding um mong mong lou. Kei bon hin, eimi mama hi vang sim te ho khat kipui le thim chi khat. Pao beh hung kikhen tin ka culture khu kan cross mai mai chu. Ka ho hi, i vet na le Kipgen le Kipgen kicheng ngen ki kitam nalai se le hin. Jongle tunin nangin, jat namdang peh khat ji dingin nang theng ka kipapi in. Hitoh lhona hi, Siju hi, na pasal ding mong mong a, hinkho lhungkei a kachenpi ding mong mong hi tia hi, na kigel lha mong mong hinam? Kasei bangin, na gentheina jong hung tam ding, na hahsatna jong hung tam ding, na kani jong hung ding. Hichu background hung kibang talou ding hin. Na neh na don, na hinkho mandan hung kibang talou ding. Hihen lang gentheina, hihen nop ni, hihen lang da ni, hihen lang kipa ni, hihen lang ka ni, hihen nu ni, hihen lang jongle, ama bou hi, pasal a na nei a, hung kinungle kit lou dinga na kigel lha mong mong hinam? Kipa ume. Na tou thei tai. Jinei hi, jinei cheh cheh jong le ha nei dehset loi um ji hin, tuni a hi ama ha nei dehset loi. Hung jam di vang chu upai a upai chu lou. Kigel lha mong mong lou ahile chun. Na bara din na pi nge jam tan ti jong le. Jam thei lou jong kitam ahi. Tuni in Pathen thu neocha. Thupi u chu thupi tan tin, hiyo teng le taona langa na lut nau tin. Tilkhouna neocha kahin nei nom in. Ahi chuna dinga chun. First, Philippi bung 5. Chang, Philippi bung 2 chang 5 hi. Tuni hin, golvah ni, golhah ni Bible chang jong chu hi behseh pon, hihen lang jongle chi hi, alunga um tin ten hi chi hi, kahin simdoh nom in kahin deisah in. Philippi bung 2 chang 5, Christa Jesu a um a lungput chu nangho tin lai mun a hin nangma sunga jong nei in. Aban chu sim pen kating, ama chu Pathen lima um ahi. Pathen toh kikot tena um chu kolchah jeng ding lung ngaito poi. Ahin ama akisunem in, sohlim in aum in, mihem bangin akisem tan ahi. Anoi chu sim suhsuh ahile, Christa kineosah thu akimu thei in. Kineosah, numei chu, aneosah chu nahi nai ti pa hi nasuhmil lou ngai ahi. Eimi lai jinei a jongle Bible in aneo ati pa hi. Aneo chi thotho ji hin. Jongle hilam pang chu ka focus nom ahipoi. Kaseidoh nom chu ahile, Christa hi Pathen lima um ahi ti chu masa a chu. Ama hi chu Pathen lima um ahi. Pathen ahin, Pathen lima um ahin, vana loupina jouse, lalna jouse, pachatna jouse, choina jouse, lhagao vo kenga Pathen lima um ahi chu. Ahivanga Pathen in Jesu Christa in abol nom tam tale mihemte toh hin relationship kiguijopna pa hi asemdoh nom ahi chu. I'm talking about Christ becoming man, to build a relationship with mankind, for her. So I won't be explaining much as to you. Ama suna long na hen sa. Will you please stand up one time, so that everyone will see. Ama hi pasal pa di sa pa wa mol le mol mol a ise pi ka houlimpi pa cha. You can sit, please. Christa chu mihemte toh kiguijopna nei theina dinga chu Pathen pi chu Lhagaopi chu, chubang sea loupipi chu leiset a mihem ahung peng a, mihem lim le mel ahung put na, mihem vo ahung kiken na, mihem lim ahung put na, mihem te ho toh khosa ahi chu, mihem neh neh aneh a, mihem don don adon a, mihem lamlhah banga lamlhah a, mihem kalson banga kalsong a, mihem imut banga, mihem lunghan banga, mihem kah banga kap ahi chu. Ahi chu jouse chu Christa in ipi dinga ahung bol ham tile, mihem te hi eijo theina ding u, mihem te hi ama ahi theina ding u, mihem te toh relationship pa, kiguijopna pa hi asemdoh theina dinga chu Christa in hiche a Pathen hina pa chu ahin dalha a, mihem hung kisoh pa chu asei chu. Hijeh chun solchah Paul in hiche asei lai chu ipi asei em itile, Jesu Christa um hiche lungput pa chu, ahilouleh hiche umchan pa chu nahon jong neiyin, adeh deh a tuni hoithem in nanei ngai ahi. Ajeh chu kasei tan, nalhuhna dingin nan ineo jong kibang lou ding ta chu. Amahon alhum adu adu chu. Thil neo pen asei dinga chu. Thao melou nelou chu, eihon changpa me idu chu. Sa jong chu, amahon thao a kikan adu, eihon sijou po a kihon idu kit nalai u chu. Aneo pen a. Pao jong hung kibang lou ding, pao jong na kijil thu kit nalai set ding, neh jong kakibang ding, agam u jong gasamai thei kit ding, Manipur kala climate nom umlou, khulang iche teng le climate agachot chom be kit ding, ima jouse chu, change ding ta chu, kikhel a kikhel ding ahi. Hijeh a ite ho thusei hi ngai lang, nakisih pat na ahile van la vet le sang ding, lei la vet le dong ding, ahivanga chu la, asuhna ding um thei lou ding chu. Ahi chu jam chu hah lou pi tulai chu mi pao la ham het thot ahile chu, Manipur kihung jam chu. Ahivanga chu la, tua chu Pathen angsung le mipi angsunga chu, ajam lou dinga kakitep, nakitep hita chu. Ahin khulung keiya, nasop naloipa, nang chu Siju na. Toh, lai kisi ahi. Siju, toh, cheng dinga hi, kigel lhahna nanei ngal hita ahile. Jesu Christa um lungput pa chu nangin jong nanei dinga kadei chu. Jesun pon aloupina jouse, avan loupina jouse, a Pathen hina jouse ahin dalha, leiset a mihem a hung peng a, mihem te toh relationship anei theina dinga, mihem te toh kiguijopna, mihem te chu ama ahi theina dinga chu, Pathen in pon hiche chu abol jal a tunia hi, nang jong huhhing nachang ni a, kei jong huhhing chang thei a, eiho jouse huhhing ichang u chu. A Pathen in pon hichu bol a le tunia hi nang jong hi, hiche lungthim pa chu nanei ding, itobang gatoh ding hijongle chu. Gentheina jong nagatoh maithei, akhoh le, haipi sanga jong nop nagasah maithei. Akhoh le chun, an le tui jong chu gatui jo maithei. Climate jong nagakitohpi maithei, nagadam thei maithei. Ahivanga hiche chu vangthu Pathen khut a um hite. Hihen lang jongle cross culture hi pa chu thil nom hilou ding. Hijeh chun nalungput hi, phatseh tengle in a kaum lai ti bou nagasei jing jeng a, Manipur kaum lai, kanu le kapa sanga kaum lai, climate nop dan chu, butui dan chu, metui dan chu, anop dan thu nagel, nagel, nagel lai hi ahile chun, na mission, nagakalson lona pa chu, nagalosam ding chu. Eiho nasei teng na family, nagalhunna ding family jong chu, eiho ama eiho kakihona na chu ama jong asei in, ama beh a lhunna te hi, ajipa bou hi Baptist a, adang ho khu RC Roman Catholic nalai uva chu. Thil bai behseh lou ding ahi. Natoh ha pon a nagapon tho ding, nang jal a, nangni panna jal a chu, nang kote jouse jong chu, ahithei le nagaval lhung hon ngai nalai chu. Amaho nakival lhung sah ding lou. Hijeh a hin numei ho hin missionary ihi jiuve ti pa hi momo ding ahi. Hijeh a hapan a nagapan ding. Natheina dinga chu Pakai Jesu a um lungput chu naganei teitei ngai ti pa chu nahet sasa ahin. Hijongle kaseipeh be nom nahin, tunia noupa, kana u kahi ti jong nasuhmil lou ngai ahin. Haipi hi tukah la hi, ka insung mi ngen kin nanei uvin, insunga kin gabol le nom a nom ji chu. Gakichom se leng kati. Jongle, kahilna pa hi. Nangai tinten ding, najui tinten ding. Nahung kisih lou hel ding, nakisih a jong nakan lou ding hijeh chun. Christa Jesu um lungput hi naganei ding ahin. Christa akineosah banga chu, nang jong chu nakipumpeh ding ahi. Kol nakiso ding ahi. Akhoh tahpeh le nakan le nagakhel chu nagakhel ding ahi. Amaho toh nagabah ngai ahi. Michom nahi pa hi, nadosah talou ding. Kuki chanu, Thadou chanu, Kipgen chanu nahi pa hi, nasuhmil ding. Tunia pat a kei hi, CJ kei hi, Malay a li ho kahi tai ti pa, nakigel ngai ding. Amaho hin bangma nahin jing ding. Amaho neh neh naneh ding. Lunglhai sel a naga um ding. Content, nachan chunga naga lunglhai ding pa chu nanga dinga loupi pen hi ding ahi ti pa chu. Tunia hi, gollhah ni, hihen lang jongle, jat chom beh a, culture chom beh a, jinei ding ni jal a chu, hiche Bible chang chu, kalunga um dehset jal a chu, kahin simdoh ahin tin. I thupiu Bible chang a chomcha, hung lut beh katin, jou tengle, taona kahin neipi ding. Chu phat na kei phat chomcha hung hi tan tin. Tunia i Bible chang u chu ahile, Pakaiyin phattheina boh hen. Naching jing hen. Pakai nalungsetna, Pakai nachunga amaivah salvah jing hen lang, lungsetna chan jing hen. Pakai nachunga amai hin lah jing hen lang, chamna nape jing hen. Phattheina kiboh lah lah dinga phatthei bohna ngei penpen le chamkim pen Bible chang tunia insung mite nahin lhen uve, kakipah lheh jengin. Ahi chu hiche thil a, hiche kal a chamkim lou hita chu, hia chu hiche Bible chang hi Pathen in thempu Aaron le thempu ho jah a chu Israel te hitia hi phattheina boh ji ding uve ti pa chu. Hia hi golvah ni hita tah, naopui ni hita tah, ipi tah tah, nao ipi ni jongle hiche Bible chang kisim lhah phatthei kiboh teitei ji ahi chu. Hichu phatthei, hiche phattheina hin apum chan keiya ahom hi chu. Hia hi masang in isah gollhah ibol ni vang kasei tan. Bible in Pakaiyin nangma phattheina boh hen, may the Lord bless you akiti popo ahile, hilai mun Pakaiyin phatthei eiboh ding u akiti min pha popo le phattheina hi ahom alet na let hi chu. Extend alet na let jing ahi. Lai muna Pathen in Israel mo Aaron koma Israel te phattheina boh ding ahi. Pakai nangma phattheina boh hen, Pakai nangho phattheina boh hen tia nasei tengle hiche thucheng phatthei bohna pa hi ahom alet na let ahi ti pa hi sumil lou ngai chu. Hiche phatthei bohna laiya blessing, laiya phatthei bohna in ahop chu ahile material blessing ahi chu. Sum le pai a lolhing in, nei le gou a lolhing in, inchen louchen lam a lolhing in. Ahilou le intellectual blessing jao a chu, ching in lang, them in lang, Pathen in chihna napeh hen, Pathen in themna napeh hen, Pathen lunggel theina napeh hen, Pathen in thutang lhah theina napeh hen, tina jong tai chu. Emotional blessing jong jao kit nalai chu. Hiche chu pha mi tia le, ga kipah in lang, lungmong in lang, kipah in lang, thanom in lang, nalhunna a, tina jao nalai set kit nai chu. Ahilou le spiritual blessing jao kit nai chu. Nalhunna lhagao a ga so in lang, Pathen lhagao in naumpi jing jeng hen. Pathen lhagao in nalhonpi jing jeng hen. Pathen lhagao mapuina chang jing jeng in tina nalai set kit nai chu. Hia hiche Bible chang hi ta Israel te phatthei kibohna Bible chang hi. Tunia insung min an le deisah u ti lhona. Tunia Pakai lhacha khat hina jal a. Tunia keiman Hoithem jong hi Pakai phatthei bohna chang in lang. Sum le pai in jong, nei le gou in jong, ahile inchen louchen in jong, sil le chen in jong, ahilou le lungthim lam in jong, chihna themna in jong, ahilou le lunggel lam a jong, kipana lam in jong, lungmonna lam in jong, achuti na lhagao lam a jong, phattheina bulhing jeh chu gachang in ti pa hi, amasapen a kaphondoh pi nom, amasapen a phatthei kaboh nau chu ahi. Pathen in phattheina boh toh kilhona chu abana ipi sei be ham tia le, Pathen in phattheina boh hen lang aban in naching jing nalai hen ati chu. Bible ching ati teng le, avetsahna chu kelngoi ching hi thotho ji chu. Kelngoi ching chungchang hi Sam 23 a kicheh pen a imu diu chu. Kelngoi ching khat chu na kelngoi te chu ipi ti le an pha penpen ne thei dem. Ipi ti le tui pha penpen adon thei diu vem. Iti le alupna nom penpen alum thei diu vem. Iti le nang le chun adam thei diu vem, apha thei diu vem. Iti le gamsa a kon kavengdoh thei dem. Iti le gucha a kon kavengdoh thei dem ti pa chu, akelngoi te phattheina ding, akelngoi te khantouna ding, akelngoi te nopsahna ding, damtheina ding, agelkhoh penpen chu kelngoi ching pa chu. Hibang nge chu Pathen in jong, namakho hi, apha penpen, best pa chu Pathen in nape jing jeng hen lang, Pathen in naching jing jeng hen ti ahi. Achang 25 na chu, Pakai nachunga maivahsah jing hen lang nalungset jing hen ti chu. Maivah iti teng le kipana lampi chu. Pathen lunglhaina chang jing jeng in, Pathen in navet teng le meseu jing jeng hen tina chu. Alunghan, ilunghan khum mi ho chu kive a kimeseu ngailou chu. Imelma khat hi ahile vang chun hi ahile chun, agenthei nikho teng le kime ji ma mai thei na ve to. Hilang jong ilungset tah mi khat chu, agenthei hahsatna chu kive a kimeseu ngailou, kinui ngailou chu. Ahivanga chu ilungset khat chu kipana atoh a, nopsahna atoh a, lungmonna atoh a, lolhinna atoh teng le kimeseu ahi chu. Hibang nge chu Pathen in, Pathen maivah chu nachunga um jing jeng hen lang, Pathen in phattheina boh jing jeng hen lang, Pathen chu nachunga kipah jing jeng hen tina chu. Pathen kipana chu nachunga lhung jing jeng hen tina ahi. Taopi seilouvin achaina pen a, Pakai nachunga amai hin lah jing hen lang, Pathen in nave jing jeng hen lang, nanung ngat bih hih beh jeng hen, nasih ngat hih beh jeng hen, Pathen in nangat jing jeng hen lang, Pathen in namai, amai a, nachunga amai lah jing jeng hen lang, achaina pen a ipi sei ham tile chamna nape jing jeng hen. Hiche Bible changa thil lentah ni kimu chu ipi ham tile akhatna a phattheina, blessing, bless tuina achaina pen a chamna, peace, Hebrew a shalom chu. Lai muna chamna, ahilouleh Hebrew thucheng shalom iti le total wholeness, total whole being chu. Amasa a phatthei sei ma banga imalam jousea lungmonna nei tina chu. Kisona toh hih beh jeng hen, tahsa lama jong, lungthim lama jong, lhagao lama jong, inchen louchen lama jong, cha le nao lama jong, imalam jousea Pathen in lungmonna nape jing jeng hen. Tina chu, chamna kiti pa hi gal le tol a chamna kisei nailou a, lai muna chamna kiti pa hi shalom, peace, lungmonna seina chu. Hiche chu hoiya hung kon ham tile Pathen in phattheina boh teng le chun, Pathen phatthei bohna jal chun nang hin, imalam jousea, tahsa in jong, lungthim a jong, lhagao in jong, inchen louchen a jong, imalam jousea hin lungmonna nei jing jeng in, imalam jousea lolhinna nei jing jeng in, total whole being, total wholeness pa chu chang jing jeng in tina chu. Achu tuni a hi nakalsonna a Pathen phattheiboh nachan theina dingin, achaina pen a nang jong Pathen nasuhmil lou ngai. Pathen a kisong jing nahin tuni chan geiya hi, Pathen a nakisonna pa nadalhah deh lou ding. Napasal toh inchen louchen lungkhat tah a nagasim khom hon ding. Khatvei ngei le Pathen jal a, inchen louchen insem un a cha le nao nahin hon a langa pute na naopui an hung kit ding u pa hi, insung miten ka expect penpen u ahin. Changse a hung kivolut dol dol hilou a, ji toh cha toh, naopui a, Pathen jal in, nei taopeh jal uvin, nao hijat kanei tai, tia, pute na maicham isem kit ding u pa hi, insung miten kakinem nau ding penpen hijal a, hapan kapang in lang, ipi le nakalsonna nalolhinna ding penpen chu, Pathen phattheibohna nachan le nalolhin dingin, Pathen phattheibohna nachanna dinga kasei jing jengin, kin jousea, Pathen phattheibohna kimoh chan thei pon, deserve hi ngai ahin, Pathen bohna chang thei lou ma hin pon kamanna. Minu lolhing, moupha, tehpi dinga jong moupha, apasal dinga jong jipha, asopi ho dinga jong sopipha, chate dinga jong minu pha, kahi dingin, Pakai in namapui jing jeng tahen ti chu, Pakai mina achaina pen a phatthei kabohna hin tin. Taona, kakipha ding khat tuna hin chai na, na kin taona nei pi tia. I'll be praying for her. Ang dil su jeng lang a. Genesis bung 24, chang 60na. Chuin amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin, ahenga, nangma kasopinu, ahilouleh kachanu nahi. Pathen phattheibohna changin lang nangma nelsang tamtah nu hung hin lang, chule najilhahte chun amelmateu kotpi hinlou hen, atiuve. Laban le insung mite, asopinu, achanu Rebekah phattheiboh nau Bible chang ahin. Tuni jong Rebekah chan phattheibohna chu nangma jong nahung chan a, Pakaiyin jineina lolhinna nahin peh a, cha le nao a inchen louchen a phattheina chan theina dingin, i Bible chang i thupi ma bang uvin Pakaiyin phattheina boh hen lang, naching jing hen. Pakaiyin maivah nachunga sanvah jing hen lang, nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang velhi jing hen lang, nangho thumkei in chamna, lungmonna nape jing jing tahen. Mipi ho jouse ding uvin keiman taona hin neipeh kate. Hatchungnung pen, thengchungnung pen, ka Pathen. Tunin kachanu, kanaonu, kasopinu, Oileithem, nangman Pakai, anu oi sunga nahin pensah in, tidamna, ludamna napen, ahi ding bangin khanletna nahin khansah in, pheilen banglen nahin soh in, tunin Pakai chihna hetna lama jong phattheina boh in, lungthim thalel chunga jong phattheina boh in, kinei thei ding chan geiya Pakai le ka Pathen, alim le amel jong, alungthim jong, alhagao jong, ahina pumpi phattheina boh jal a tuni a hi, hiche insung mun a hi, kasopipau Siju Varghese toh Pakai, inchen semkhom dinga lhadohna kit loupi tah kanei thei tah jeh uvin, hatchungnung pen ka Pathen, loupina jouse nangma kapen henga kipa thu kasei, namin loupi kathangvah uvin ahi. Tunin chapang khangdong ahi nalai in Pakai, amakho ding jong kiha them them thei behseh nalai ahin. Ahivangin nangman numei le pasal nasem a chun, numei khat le pasal khat chu nupa hi ding tia, pasal jong jinei ding, numei jong jinei ding, amani koma inchen sem dinga Pakai nangman naphudoh kadungjuiya. Tunia kachanu jong hitia chu Pakai jinei dinga kigo ahi. Midang jinei tobang lou leuva Pakai tunia ahet khah louna, ahitia achen khah louna gam a galut ding, gajinei ding, achen khah louna, a custom kibahpi lou, achondan kibahpi lou, aneh le chah, apao le aham kibahpi louna insunga gajinei ding ahin Pakai. Tahsan henga kagel teng uva le insung miten jong kahuphulpi uvin, ama jong ahuphulna kom jong um intin. Hihen lang jongle nangman pha nasah a Pakai tunia hi, hilang muna, Kerala lang peh jona jinei dinga kigel lhai tah jeh in jong, Pakai le ka Pathen, tunia pasal phatah napeh a, tunia hi jinei thei dinga napeh tah jeh in, nakoi tah jeh in jong namin loupi kathangvah uvin ahi. Akigel lhahna hi Pakai le ka Pathen, nangman namalsompi a, inchen louchen sem dinga akigel lhahna pa hi nangman naphungvupi a, nangma phattheibohna channa, tunia nathu a kona kakitilkhou ma bang uva, Nazareth Jesu nangma tah in, naloupina jouse nahin dalha, mihem chate nanga kitheina ding uva, mihem lima nahung pen a, mihem chonna nahung chon banga, kachanu jong hin Pakai le ka Pathen, a in alou, a insung mi, ajat anam geiya dalha Pakai le ka Pathen, kasopipau Varghese insunga galut ding hita jal in Pakai, ama jong hin Christa lungput pa hi anei jouna dingin, anei theina dingin nangman kithopi lang, panpi lang, nei jousah dingin nakhut a kalhandoh nalai uvin ahi. Pakai le ka Pathen, nathu a katahlah ma bang uva hi, tahsa phattheibohna jong changin, lungthim phattheibohna jong changin, hetna lama jong Pakai phattheiboh in, ahiloule Pakai lhagao lama jong phatthei boh in, in chen lou chen a jong phatthei boh in, cha le nao a jong phatthei boh in lang Pakai. Total whole being a Pakai le ka Pathen Shalom ti thu cheng a kamu bang uva hi, aning koi jouse a phatthei boh chan a, hoithem a ji neina phatthei achang e, hoinei them a ji neina alolhing e, minu pha ahi e, ji pha ahi e, chanu pha ahi e, mou pha ahi e, tepi pha ahi e, ti gei a Pakai kaja thei tena diuvin tunin kachanu hi Pakai, nangin nalhonpi a, aji neina, navangbohna simseng lou toh nangman navangboh ding nakhut a kalhandoh jouvin ahi. Amen. Apasal toh Pakai inchen semkhomna dinga jong Pakai, kihetthem tona, ki adjust themna, ki understanding hi Pakai apoimo mama jengin, hiche lungthim hi apasal lungthim a jong nakoipeh a, anumei lungthim a jong nakoipeh a, kichungnun chu dinga, ahiloule Pakai, athem jo ding kichu louva, kingailu tah a, anoi ding kiding kichu a, Christa lungput hi Pakai, anei jing hot theina dingin, anupa kah a jong nangma vaihom ding katao jouvin ahi. Tunin Pakai, kachanu aji nei ding toh lhon a Pakai, alhunna ding insung jong nangman vang nabohna laise na, hou le bel langa jong kibahna neilou kahiuvin, hiche sunga hi Pakai le ka Pathen, galut ding hi jal in Pakai, missionary phatah gahi a, gasoh a, insung mite huhhingna neilou lai ten huhhingna nei u nau hi a, ahiloule Pakai hou dang be dang a kimangcha teng Pakai nangma in ngailutna thei dingin, missionary phatah banga kalsunga, lhagao gal gajosa, lhagao gal gasosa nalai dingin jong, tunin nakhut kalhandoh nalai uvin ahi. Ama bol theina imacha umlou ding jal in, amaiya nangma gakilah jing jeng in lang, akam a nangman thu nasei a, alungthim a angaito ding thu napeh a, akhotna atoh ding Pakai nahil a, akenga alamjot ding nangman nahil jo dingin, nakhut a kalhandoh nalai uvin ahi. Pakai khat ding nge, hiche insunga hi, chanu toh, apasal toh, tute toh, insung maicham kasemkhom nau nikho neimusah teitei uvin tia. Hiche Pakai phatthei bohna ho jouse, achan thei dinga, insung miten anuidoh. Hiche maicham ho jouse, kachanu a dinga phatthei boh channa maicham hi dinga, kachanu ahin, maicham ahin, nakhut a hin pedoh a, kachanu deisah hi Pakai, nangman nalhonpi a, minu lolhing, jipha nagaso dinga, eihuhhingpu, Pakai Jesu Christa min a katao uhi. Amen. Ipi bang chan toh taute. Chaina pen in. Pu Thangsat, chule Nu Lunchong chanu, Haipi a cheng, Hoineithem hi. Isopi pau, Kerala langpi a um a, Siju Varghese, inneipi hi dinga. Reverend Paomilen, keima in Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina lhahdohna kanei tai. Pathen in, Hoineithem ahin, ajotna ding insung, chutin adalhah insung, bonchan phatthei boh tauhen. Conductor pa khut a phat ho jouse kahin pedoh tan ahi. BYF in phat hung kilah uvin tin, BYF la sah chai ule, conductor pa in phat hung kilah pai tante. Can someone from there come and get this recommendation? You have to submit it to the minister over there. Someone of you, someone among you. You have to take care of this, you have to give it to the minister over there, who is going to perform the matrimony, okay? घूमना नहीं चाहिए, इसको उधर चर्च पे देना है। Yo, second line hi use on. Daily ve. Hello. Words of exhortation, words of comfort, words of encouragement from the book of Philippians chapter 2, and words of blessings from the book of Numbers. And lastly, may God bless you, Hoithem and Siju Varghese, as you establish a new beginning, a new family, may it be a godly family and a Christian family. That was words of encouragement or speech from the minister, Reverend Paomlen Kipgen. Thank you very much. And Voice of Grace, special number from the Haipi Baptist Church Youth. Be steadfast as Ruth. Do not leave, do not forget your God. Love each other and have a happy Christian family life. That was the song which sang by the youths. Now moving on to the next. I would like to request Miss Longkim to present a special number. Before she come up to the stage, ama hung masangin, tuni a kiphonna khat ga bol ta diu tin, Longkim jong na kigo in lang. Tuni a Hoithem ahin, a insung mite, anu apa ahin khatvei ga dinpi leu kipa um in tin. Hoithem, hung ding in lang, anu le apa, Hesat, Chong nangni hung ding hon u. Kipa um e, tuni a amaho jal a hitabang kin inei thei uvin, kipana jal khut ga bepi soh kei ute. Kipa um e, tou tauvo. Chule abanin adang insung mite sese. Mounu insung mite ti diu tante. Tuni a um ho sese khatvei ga ding uvo, hoilai lai natou uvam, Lailhang a tou sese nei ding u katahsan in. Khatvei hung ding uvo. Atu abe hong le ga din tha mo poi ve. Kipa um e, insung mite sese hin chibai khut ga bepi soh kei kit ute, kipana jal in. Ahile kipa um e, these are the families of Hoithem's family. Now, moupui dite. Abanin moupui lang di ho. Mou lang te phat di ti diu hin tin. Asei jeh cha um thei behseh hin jong tuni amaho um jeh in, seilou hai mo hin. I would like to request the groom's party or the groom's family, all the way, coming from all the way from Kerala and from Nagaland, from Ukhrul and from Haipi. I would like to request you all to stand up once, please. Moupui di ho sese chu ma hi hoi ve ga ding soh kei hen cha hung ding hon u nangni a. Kipa um e, khut ga bepi soh kei ute. Tuni a hi Hensa hi abepa dan a man u hin na. Ama dinmun a ding anu le apa insung mite hin nasatah a pan ala u hin. Kipa um le jing in. Okay, please be seated. Hiche chu ahin, pao le ham nung abujin, chondan khandan mi jouse kikhel uvin jun. Hinjou minister pa asei tan, cross culture hung hiteng le mi jouse chu aboi ahin jongle, amahon jong ahetthem ding u, katahsan in. Adeh deh a, jani a, moulang, chule asopipa, ahung kalson lhon ahi, Imphal airport na hung lhung lhon ahin, Kanglatongbi lang gei khu, bus a hung lhon aban sese chu, hung na ding um thei talou. Tujingkah chu iti nahung lhon ham, nahung lhun lhon ham, kenga nahung lhun lhon ham kati le, kenga vang hipoi je, kalah lah chu kenga kahung lhon in kathil poh gih toh. Ahahsa in jongle kahung hung jeng lhon, Hensa le aloi ho in, Hensa le aloi ho tile seida tau tina. Chulai chu jaote in det da ho jong. Hijeh a chu ihung pui u ahi tin na. Iga gel ichan geiya Siju in agel kho angailut hitam. Kipa um lheh jengin, igam u dinmun hahsatna boina dimset hen lang jongle ahung uvin, aloi agol ho lai nunga tu ho jong khu, jan lhah jan khang kima hung lhung loi, hitia chu, kicha pumpum a hahsa tah a hung kalsong ahin, tuni nikho a dinga gelkhohna ngailutna jal a hung kalsong ahi ti kaga phon in tin, tuin Pathen vahchoina la sa dingin Lomkim kahin kouvin, chujou tengle houlimna hi aban in che diu ahitai. Nung teni hi ajing. Masanga chalpang chakinot. Nave vo, nave vo, monu. Masang hitabang phat pha phat ho eimusah uva Pathen thangvah in um hen lang. Kei jong hilai muna kahung ding thei jeh in Pathen kathangvah in. Chule aphat mun ahin chan a ka u nu ahin, insung mite ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin. Pathen vahchoina dingin Slipping Through My Fingers ti la hin sa. Slipping through my fingers all the time. Kakipah e. Kipa umin, Miss Lomkim Pathen in phatthei naboh hen lang, tuhin aban chal utin, tuni a dinga houlimna ho, aban ban a hung chal ding hitan tin, houlimna hin mang masapen ding hi pute hin tin, aban a insung mi, houbung mi, houbung hin tin, jou teng le gollhang David Kamlenmang a kona Pathen vahchoi la khat isah uva, jou teng le Village Authority ho hin tin, insung numei ho, chule program a kikoi louva phat hin thum ho hi, insung numei ho bana hi, insunga tuni a kin neite, adeh a thethem dinga anite ho bom sung ti ding tante, apate ho insunga nite ho, chule thethem dinga anute ho hung hin tin, a classmate ho hin tin, Pu Thangsat jol ho, chule thethem bana hi gamkonte phat hung kit ding ahi je. Hitia hi houlimna hung che ding hin tin, houlimna mo ho jouse nung. Kipa um lheh jengin, Pathen in nikho pha phat pha eipeuvin tuni jong, tunu ei dinga hi, tunu chunga ihoulimna masapen chu hung hi ding ahi. Hitabang pute phat lut thei dinga tunu in hitabang lunggel ahin nei chunga, amasapen in kipa thu ama chunga kaga sei in ahi. Thethem hi pute angailu in, pute ama hi ahunga le, api toh jong khun, api khu koi in, api khun athei da jin, hiti hin hinkho amangin mi angailut dan. Hijeh chun kei kahin, apite, chule adang dang ahin, hitabang chun ngailutna hinkho khat ana kihingin. Ama hi alung jong alen in. Hijeh a ama chunga jong pute, pite ngailutna chunga hin ama chunga kipa thu kaga sei in. Chukit le ama hi Pathen thu ahin, aneo laiya pen hin Pathen thu khohsa khat, mi khat chu ana hi. Bible simin jong ana che in, ichan gei khat chu mi sim chan sim hih jongle, Bible thu a kalsonna jong ana nei in. Hitabang ho jeh in jong Pathen thu angailutna jeh in ama chunga kipa thu kaga sei kit in ahi. Pute hi kalhasam uvin, mun chom a um a jong chun, amaho dingin jong imacha kabol jou pouvin, china mancha ding, chi hi bhara nanei ding ti jong imacha kagel deh pouvin. Hiti hin kihetmosah tabang neilou jeh jong chu hintin, hitabang chun hinkho kana mang uvin. Ahi chu hile tu chunga thethem in hitabang lunggel ahin neina chunga hin, khatvei chu apan jong eidong in, iti nagel am ati. Kagel chu seilang ama gel toh kitoh kit lou ding ahi chun kasei poi. Aman pha asah le pha jeng lou dam ti khat chu ken jong kana gel in. Ham le pao akibah lou phat hin thusei le sah jong hi ahah in. Ahi chu hile, ama jong chun eiho pao jong chu ahet ding jong chu ahipoi. Tuni in pute in tese ho chun atute lhalho ana tiuvin. Tunia hi, hiche lhalho chu hitalou. Pute in Pathen henga vang thumpina. Hitobang chu Pathen min a jo chu Christian hi dungjui chun chilang chu ahung hita. Tuni in Pathen lungsetna jal in kin thempu in jong Pathen thu a tilkhouna taopina hitobang kin ho chu ahin bol tan, kipa um lheh jeng. Thithem a dingin jong hitobang hou lamkai khat in eitaopi uva vang eiboh hi lolhinna nachan ding ti pa hi itahsan uvin, tuni in pute in jong Thithem najotna hi kei gel uva missionary a kalsong tobang kagel jengin. Ham le pao kibahpi lou, jat chu mi ahin. Hijeh in tuni in napute in vang phatthei kaboh thei pouve, imacha kabol thei pouve hijongle, phatthei boh thei, damtheina pe thei Pathen aumin, tuni in napute in jong Pathen koma nadamthei ding, naphatthei ding, hinkho noma namanna ding, naji toh nakingailutna ding hi napute in jong phatthei Pathen koma kathumpi. Chukit le tuni in napute in CEO ahin, chule Thithem nahin, inchen nan sem nan ding ahin, Pathen in phatthei naboh hon hen lang, chanu chapa hing minu khat hung hi dingin puten kavailhah nom u ahi. Tuni in seisao ding behseh aumpoi, api hung intin, akong hung ga intin, phatthei bohna khat hichu hin bol intin. Lim kila pai pai tawa. Hichu api in phattheina damtheina channa dinga vangbohna, akong gahna hintin. Chule apute in keihon jong tam hijongle envelope khat kape nom uvin, hichu hin pe uving ting, tunia Thithem chunga pute in ngailutna thusim hihen lang, vangbohna hijongle kahoulimnau aphat chaina chu hin ti tai. Pute ni chu aning ninga din sa, ano, ning ninga. Ve lang ve tau a. Okay, one, two, three. Cameraman chu ti bou ta. Pu Thanglal, mipu pa, Thithem a dinga apu, houlimna lomtah, thilpeh ho jong kipah um tah tah in bolin, kipah um leh jengin, tua hi insung mite hi ding u ahin, khat ni thum jong kiti thei pon, akigo ho jouse chu aban ban a hung din uva, sei dinga lom, bol dinga lom ho chu bol pai pai ding insung mite ho phat kan pen ahi. Tuni mi min gel phat lou le ngaito phat lou a Pathen in Nikho pha sun pha eipeh uva, hitabang phat ho apansa, hung chalhah thei jal uvin, phat masapen tan Pa Pathen kathangvahna kahin pe ahi. Tunia hin kagel a kangaito a, sei ding hi tam kasa lheh in, ahin tin la, kei a kona hin sei ding hi ima hi kaha geldoh thei behseh ahipon. Kadinmun hi sei ding tam in kei a hi ima um behseh pon, hijongle kalunggel le kangaito khamkham a chu kasei ding tan tin. Tunia hitabang a chanu, dan theng le kin theng a, hitabang a keng neina aneina chunga, khosunga houbung mite ahin, chuteng le pi le pu, nu le pa ahin, chule keng le kang a pi le pu, sopi le nao, tu le chate jong nahi. Hitabang chanu keng neina ding chunga Pakai maicham semna a nahon a, kin ho jemhoi ding le chanu dinga vang ham thumpi dinga nahon a, hitabang a kin ho nung jong hoipi jal uvin, nabonchakei chunga Pakai min kipa thu kaphong in ahi. Chuteng le tunia hitabang a kin theng dan theng kibolna chunga Pastor pa aman Pathen nacha ahina toh toh a, Pathen in angansena kin ho aman, insung mite aman, tahsa dam a ama, kin loupi tah ho aman, Pathen in angansena ban a aman, thanom tah, kipah tah, kin loupi tah ho tohlhah pi dan, ama chung kipa thu kasei in, ama le insung mite jong Pathen in phatthei boh jing tahen. Chuteng le, eiho Thadou Kuki chate hi, hinna mong khat na chu, haosa kholai khat na cheng ahi, haosa thanei noiya cheng ahi. Ase le apha le, kin hoi kin pha le, kin len kin neo le, hitabang a um ding teng le, haosa pu phatsah lou a chu, chaga hi ima kibol thei lou ahi. Ahin tin la, hiche dungjuia chun, hiche lai khojol a, haosa pu, inpi pu, kapu in jong, hitabang kin theng ho tohna dinga, akhojol le ahoubung eiphalpeh uva, hiche jal a chu, tunia hi, kin loupi tah ho hi tohlhah thei ahi ti jong kaphondoh nom in, haosa pu chung kipa thu kasei in, ama le insung mite jong Pathen in phatthei boh jing tahen o. Ti chu hin tin, hichan chu kipa thu jol a kaga sei hin tin. Tunia hi, chate naote hon, sa hin, lhanga hin, Pathen lungsetna, Pathen phattheibohna hi akichang e ti hi themcha khat kaga seidoh nom in. Ajeh chu, mihem hi khang khat, khang ni, khang thum, khang li, khang nga jong i vet uva le, hitabang a insunga Christian hinau toh kitoh a, dan theng le kin theng a jinei ahilou a le, akilhadoh kiti hi i vet na le, koi po insung behseh na hin, khang ni khang thum gei a jong, khang thum khang li gei a um behseh lou khat akimu in. Ahin tin la Pathen lungset khat kichan na chu, hoiya kona hung kipan ham ti le, nute pate hon Pathen het jal uva chu, hitabang chate tute chunga hi hamphatna hi neo neo hi kihung chang hi ti jong chu kaga phondoh nom in, hichu nute pate jal jong Pathen kathangvah in ahi. Ajeh chu hitabang ho hi mihem koi pouvin adel a atup ahin, agel ahin. Ahinla mihem lunggel a chu, gel man a, del man a, nei man, hao man, vai man a, mu thei jong ahipoi, hiche Pathen thilpeh ahi e. Hijeh chun, hitabang vang phatna kichan hi loupi mama jeng in. Hichu vangphat umdan, hung kipat dan chu abul chu neo khat kaga sei in tin, phat jong asao jet ding tan, achom lang lang a sei ding mai jin tin, tua chanu in jong, hitabang a chu nangma Pathen mina Christian insung inchen khat sem dinga kalsong ding nahi tah jeh chun, nang jong, nangma mihem hina kisong louva, ijakai a Pathen namasot na, Pathen chu nasuhmil louva le, Pathen in ijakai a nahinkho lampi nasempeh ding, vangla napeh ding ahi ti chu, chanu koma kaseidoh nom pen tah chu ahi je. Hijeh chun napa keima imacha jong, neh ding, nachah ding, nasil ding, nachen ding, imacha kanei jou poi. Ipi jongle, kasei, kakenpeh nom pen tah vang chu, na insung nachenna, Pathen phatechan nahetna, nasopi, na u, na nao, na nu, na pa, najahpotna, nangailutna, hilanga insunga, nanu, napa, nasopi, na u, na nao, nangailut bangma, nanga nachenna in jong chu, nanu, napa bangma, nasopi, nagelna, nangailutna Pathen hena le, Pathen in alampi nagonpeh ding ti chu, achaina keiya kaga sei tan tin, hijong thusei thei jong kahipon, hijongle, kipana khamkham le gel khamkham a kin seidoh ho chu chan chu tan tin, naote dang dang, pate dang dang houlim nom tamtah um intin, ipi jongle, houlimna sunga seikhel seiva, ahiloule, haosa upa houbung lamkai khosung mite ngai dinga ngai hoimo, seikhel seiva ama le Pakai min in kingaidam taute, chomcha kahung houlim tante, kakipah e. 362. Ina gel khel hih uvin lang, insung mi langa pat a jong English pao, sap pao a hung gangkun te kahet dinga neokhat sei ngai ti lou, kei in sei kahung din tah in, chapang cha jong leng kahin sei khel ma kingaidam u diu hin. Naseipeh jin lang hetthem lou le na cha. Firstly, I would like to thank the Almighty God for giving us this beautiful day. And I would also like to extend my warm welcome to the groom's family, Sisu and his family, who came all the way from Kerala, facing a lot of difficulties in their journey to reach here. It shows the immense love that you have for our family, and especially to my sister Hoithem. And thank you for your efforts that you have put till date. As there is a saying, marriage is not just between two people, but two families uniting. There needs to be a mutual understanding between the two families as well. And you and your families have proven it very right. I know we have a very different culture, traditions compared to yours, but I have seen and understand that this custom of ours is being fulfilled by you and your family in every sphere. I, as his brother, express my heartfelt gratitude for that. I would also like to remind you that we from the family have also tried our best to cut off as many steps as possible for this auspicious day and make it easier, a little bit easier for you. Okay, okay. As I have said earlier, we are socially, culturally, and traditionally different. There might be times, or there will be times when Hoithem might find it difficult to adapt to yours. If that day comes, please then make do understand her with love and care, as you had done it earlier, from before, I mean. This union doesn't end here, it's just the beginning, like a tip of an iceberg. In the future, there might also be unavoidable traditions or, like, customary laws, customary practice. Maybe in the future, I'm just saying, putting up this. I hope you will always be ready to fulfill it till the very end and whenever needed. Last but not the least, I wish both of you have a very happy married life. Thank you, that's all. Kipa thusei toh, kai, eiho, custom ho tradition kikhel dan ho neokhat la sei a kihethem tuna dinga kahung ding toh maimai hin. Kasei khel jong tamtah um ding, kasei jong tamtah um ding. Ei pao a sei ding, kisei thei mai thei. Sap pao nge toh. Ka nervous toh vin. Sei ding, adang jong phe ding pon kapa thei hon, masanga sei jong athing le ding kati na kahung ding pon kasei ma banga chu. Sap pao a neokhat beh a kasei lou le chun thing le na khat na kila a kahung ding toh ahin. Bana insung mi pate la hung ding um sau sau ding. Kei phat man chun stang. That's all. Thank you. Amen. Amen. Pa me. Chang a chang ni kan sei nom e. Dingdoh jousen Hoithem chunga kipa thu sei, kei kipa ding seh lou kei. Jat dang toh kichen ding. Adou dal loi tah kahi, kan sung hang lhun jeng hi, ka gel. Thil sel kei vang kipa ding seh. Ahinla, tunia jam tah pastor pu, minister pa, tahsa le lhagao tha nasatah a tilkhopna nei le kalungthim khat hung kilham jeng. Chea chu kahung ding ahi bouve. Ngal mo sana. Aji nei le ding jong hi, Manipur ti diu ham, Kukiland ti diu ham sung be hile, lungmong jong um jep te hi. Tua gam chom be, idam sunga kimuto kit a, kimuto kit lou dam jong kihel lou. Phat hi jeh a chu, seimo be pu jong le kahung ding ahi. Ahile, Pathen in hitabang nikho pha eipeh uva, tuni a chanu, eiho dan, Christian ho dan thenga, jinei thei dinga aum jeh in, amasapen in Pathen kathangvah in ahi. Chule Hoithem jong, sei bang chu, nakigel lhah, nakigot lhah hin, nasatah a pan nala a, insung teni kingailutna jong nasatah a nahin jot be a, najotna insung jong houlimna themkhat kikhehna um jongle, pastor pu nasei banga chu, najipa toh nasatah a nakithuto a, amaho joh chu nangni langa kailut ding, nasatah a nagot ding ti hi katepna ahi. Atengle, eiho, Thadou Kukite hi, teh le khang jaji jong them pouvin, phatah a kholou nalhunna a, tehna khang, naji phatah a ngailutna jana nanei a, adol tah nasasa a, Christian chondan nasatah a nagadoh ding ti jong kadeisah in ahi. Tuni kagel le, kathi jong hung doh ding ding jeh in, thil hi gagel mang tabang jeng, naga tunna ding. Pastor pun, natilkhou ho jong chu langkhat a lhingset nahi, tahsa te thudol jong natilkhouvin, lhagao thudol jong natilkhouvin, chule insunga, upa le palen jong, sei ding dol chu sei, lhingset chu ahitai. Kasei bang chun, gam chom chom a, gam natah a jinei ding ahi jeh chun, damsunga kimuto lou, kihelou tia chu kalim kalah ahin, thusei jong hi kakithem in. Houin jong phabep pi chu asei tan. Kei hi kahung kilhah lhah kit dan ho, anu jong hung ding kit nalai te hi. Mi tamtah in kin khat lam le, inkouvin ahoulim u le ti. Sum tamtah kasumang in tuna kalop lop kasei. Houlim nom chan kahoulim diu hi. Chua hin, koiman complain eibol peh dau le chu ante. Sei banga chu, ga din lou dam kati le nom te kasa a. Seithei le seimo le chomcha chu kaga din hi. Anu sei dong te ma ga khen pe ne chan chu tam. Kei chun hi thil dang sei kati nahipon. Kadam u le, nute ka um soh kei u. Nute mina khat beh kadin lou diu chu, kakihoi lou jeh uva chu kahung din ahi bouve. Ipi le tuni nikho phatah in musah uva, Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pe in. Tuni a, kachanu u, Hoineitem hi ka insung uva dinga, golvah chu kana bol, khat le ni chu kana bol uvin, chanu lhahna hi kana bol kha hih lai uvin kachate ho hi. Tuni a hi Hoineitem hi chanu lhahna dinga, amasapen ahin. Apate ho, apan ahin sei banga chu, khovel a, naivel a, keng nei ding hile, nute ho jong hin thil lentah, thil hoitah, mu thei tah chu, thilpeh kahin bolpeh thei u ahin. Tuni hin alam khat a sei dingin kale avang phan uvin, gamla pi tah a kaji nei ding jeh in, thil ken i ken um thei lou ding jeh in, keiho hi, vangphatna langin kaga kilah kit in. Ahipi chule, Thithem, nakeng neina dinga Pathen in, namapui jing hen lang, na inchen semna lhon a Pathen in napungvuh hon hen lang, cha le nao hin theina nahin pe hon hen lang, tuni a, minister pa in, nataopi na ho hi ahung guilhun ding kinem uvin. Keiho nute hon thil dang imacha kabolpi ding um deh poi, bol thei chan chu, insunga chu kana kibol doh tan, tuni a mipi masanga kape diu chu thil chu um tapon ahi e. Kana pedoh chai u ahitan, ahipi le nute ho jouse hin kangailu soh kei uvin, Thithem, dan thenga kin, lhadohna kin, ahin, na dinga hung kigel lha a, insunga, chanu ho jouse lah a, amasapen kin theng, Pathen lungdei a, lhadohna kin kaneipi nau, amasapen ahi jeh a chu, kakipah uve, nute ho jouse kakipapi uve ti vetsahna chu kahung din ahi bouvin. Adang jong seibe ding jong kanei pon, nanute ho jouse le napat neopen in, kakipapi cheh uve ti chu kahin sei u tante, kakipah e, kei phat man chan tante. Them dan dan in kei hon kha pen u ting. Hoithem hin ipi pi bol doh tam. Aneo a pat na anung hi he dil he leu dil. Ale lam khat in kipa jong kasan. Tuni po hin ka ngaito ji a le. Inchen kan sim pat na hi hile. 1993 chu hi. Chuna sungin tuchan gei hin Pathen in guchin dingin chate hi chanu nga le chapa khat eipe hon in. Hiche lah a hi tuni kho a lhahdoh ding hon thim hi amasapen ahi. Ka ngaito le. Inchen kisem dan bul lang ka ngaito ji a le. Hitabang hin cha le nao kihin intin, tuni kin ho hi kimang inte ti hi, ka lung a hin ka gel doh jou pon, ahivang Pathen lungsetna loupi tah a kichan jal hin. Eigel sanga phajo in Pathen um poi jal in tuni kho a tabang. Kin ho bol thei in nikho phatah a Pathen in eipeh nau chunga hin. Avel vel in Pa Pathen ka thangvah in ahi je. Ani them hi, ahung kipatna hi, tuni chan gei a, chan gei ahung hi ne ka ngaito le. Avangphai kati na khat chu, U Kimhoi min ka losah u le. Ama hi alungchang jong, U Kimhoi lung, U lungchang hi apui. Alung alen in, insunga jong hin, ipam ilunggimna khat chu sei jong le, ama hin, ama jong hin apa kha vangin tahsa thu lhagao thu le, lhamon thei jong hin apang in. Ahile, ama chunga kipa thu kasei in ahi. Them hi, neocha hung hi, apen hin abul lang themcha khat hin sei ngang ting. Inchen hahsat jeh chun, private school lang ana kikaisah jou poi. Hichen akinga, eiho government school a hi, kana kaisah u le. Phat khat chun, kanu, tu kanu Kimlhing in, lang private school a kon hin la, kai chapang ho chu. Kam free a kai na thei ding a um e tin, aman, hiche chu in khum pe u na hile. Hiche a kon chun a lekha simna jong hin. Keiho liuna um louvin, avangphat dan chu ama class 10, 11, class 10 ahin chai chun, 11, 12 geiya ding hi Emmanuel School ahung um kha in. Hichan geiya chu ama hin themjil langa jong insung lang tong kha louva. Pu Kaikhen School a kona hi chan chu ahin simdoh ahin. Hijeh chun, hiti school bolte, amasapen in thil hi midang a toh kilou lou khat a kabol ding mipi hon in hethem peh ding, masang kahung taovin ahi. Pu Sula eiho koma ahung thei talou jeh in Miss Kim thil neo khat kapeh nom uvin. Lungset tah in mai hung dingdoh peh u kipa um inte. Alui tua kabol le, alui lang tuni a pa hilou lai hi, hethem peh diu ahi. Ani them, suhthang ho kati ho chu chu hi. Hoithem lo to, hoithem lo to, bel to. Hoithem te ni to lai din so. Yes. Evelyn, lo to. Hello. One, two, three. Miss Kim, Miss Kim Kompat, Miss Kim Pingpong. Abana jong, bol ding um nalai in. Class 12 ahin chai chun Bible kasim ding ti bang hung soh kit. Bible sim ding chun kalunggel kangaito in masa khat le chu apate hon maicham semtu le bol ding kakibupna khat hi. Ani ti men tama aban ban ahin chai thei a. Master achai ni le bol ding kati ho hi apha jou tapon. Kibol doh jou tapon. Hiche chun cha kakigupna khat. Hiche master ajona, pa thilpeh hita hi jong tuni kho ahi. Ama adinga hi, tuchan geiya, ahinkho sunga kipa thilpeh ding thil hi aum in chu ho le chu. Avaikon doh ding hin, Pu Ngamsan hi, eiho pa secretary ahi lai hi. Ama chun maicham asem a, ana kalsong ahin. Ikigopna chan gei lhung jou ta hi jong le, tuni kho hin, Pu Ngamsan in pon khat ga seipi nom ahi. Ei be pata hai. Hung ba je. Hello. Nang bia bo. Hep sa kan mi ta ti. Nui ji ji bo. Tuni ken kipana jal a kipa thilpeh ti ho ahilou le kei hi kamin hi na mo mo lhaset lang thu hi. Siang kasei thei pon, ja jong kaja thei pon. Lai kin kigon jong hin atho kibol lai jong kho kasen, kei mong kikho kapen hin, ahi mo che che jeng. Ale, yan ha dung, kamin ha dung a, sopi le nao ho, kin hung nei chun kagel le. He kahina mong mong a he kei mi kani kahi. He ipi kin jong min lhasetna sei le chun. Mit sat dot dot ho kahi, sei thei pon. Tuni kho he ipi jong le, Pathen thu a tilkhouna jong le, kin thil pun gil tah nei jin. Chule kei langa kona ga tilkhou ding ti jong chu, hani them mi, kham kham a Bible sim hi ji chun insunga jong atam jo a, insung maicham ti jong le ama kilamkai sa a mipa hi vang a chu. Hita chu, kimangcha hin lang pa kin, kham kham a aneo lai a, anu toh, keinin katilkhou nan tilou chun. Tun aga hil jong chu kahe hin, tuni kihil jong le phong phachom lou de ta. Hil jong hil da jing ti jong kahil thei hin. Ipi le tu hin, kin, neocha kaga bol chu, hiche hin lang tuni kin atha pa abol ding pa hi. Anu le, tu le be hon bol thei thei bol de achai phat le kei phat chomcha in kin, chu kei phat na ke tai. Lu. Tua hi, kipa jal a, Hoineithem, kan lhahdoh u. Kipapina jal a chu, thilpeh pon neocha cha jong na kan pe u ahin. Ka kigot lou bou e. Aya kahung kihou a pan bana kan bol diu ahi. Amasapen in, tuni kin theng eibolpeh uva Minister pa, Reverend Paominlen, ka kipanau vetsahna in, ponsil khat ga pe ing ting. Hello, hello, hello. One, two, three. Abanin, khojol a haosa Pu Kaipu, Chairman Village Authority, aman jong kipa thilpeh khat kaga pe nom uvin. Ding den den, hello. Ding den den, ding den. Banana. Abanin, hiche insunga dinga pute jouse thalheng in, Pi Lhingjaneng, Pu Thangsatna dinga pite, pute jouse thalheng in, Pi Lhingjaneng jong kipa thilpeh neo khat kaga pe nom uvin, ama jong hung dinpeh leu phante. Bana hi hencha. Tua hi Kerala a kona ho. Kerala a kona ho kan pe nom ahi. Masapen in Sijopa. Na. Sijopa hin, amaho umlou ahin iti pe diu ham chu. Amaho hung kigot dungjuiyin Sijopa a dingin, anu ahin, a upa ahin, a unu ahin, cheng sese chu, khut khat in, koi pen ham khat in la pe leu phante. Biju in sol lo, Biju. Aloipa. Li a chu na. Apa ahin, anu ahin, a upa ahin, a unu ahin. Vanin, mopa ti di, brother Sijo. Ma, i pao a hou pan pan lou le, i pao a het mo che che che. Oh, sil pe o. Asat le Satan te ni ruma kisil le. Lim lam, lim lam. Upa ve vo. Vanin, Sijo an honpi, aloipa, Biju. Biju, mo. Vanin, abepa jong hi, apa jong hi, pastor pa jong hi, Pu Lunlal. Ipi pen hi ham kahet ahi ama hi. Abang le Sijo pa hi, abang le Sijo bepa hi, abang le pastor pa hi, mayu sia hi thei hi. Abanin Pi Hekhom. Sijo le Hoineithem kichenna dinga nungah thum masapen hi ama ahi. Ya, hi kipana jal a, pon ve khat kave pi gon hi. Hung houlim masapen hin ama houlim a kona ban ban a hita hi, hung chi chi u hin. Banin Hencha. Tun Hencha phat. Ama hi all rounder ahi, ama hi. Kon chakei a. Abepa jong hi, aloipa jong hi, Hoineithem a ding jong ipi ipi hi di tam khet talou hi ama hi. Aya kai aman ahin heitoh le le ahi, chi tuni kin hi che thau hi. Banin, Golhangdou pu. Golhangdou Thanglen. Hoilang tai mo. Hung thai ko. Hung thai, hung thai. Mai tu chapu hi. Ka hung leng ding mana. Tu chapu hi ala tu kipan hi ma hi. Banin an jiu hi ipi ham kahe hin, Pautam, Pautam ham, Paulam ham. Pautam, okay. Pautam ngo. Umai hoilai kun, Ukhrul a kun. Oh. Banin Chingreiso, ama hi Ukhrul a kun, na, Ukhrul a kun hi. Jo, Isei bang uva chu, gamla tahtah kona hin del u hin. Banin, Suvin. Suvin. Hoilai kon ham ama hi? Nagaland. Oh, Nagaland a kona. Banin, Hoineithem Minlonu, Pi Kimhoi. Pi Topna. Ole, ole. Jingkah hung pha a, kichai doh dan hite. Banin, apu, Pu Thanglal. Pu Thanglal. Banin Pu Janggin, Pu Janggin hung lhai o. Bana Pu Thangminmang, Pu Thangpilun, vetsah in amupi le phante. Pu Thangminmang, Thangminmang ai kon la dai mo. Aumi. Oh, Pu Thangminmang. Pu Maham, aum lam khel lou e. Hung o. Pu Thangminmang. Ale, chu ol in na pe tau te, Pu Thangpilun. Banin decoration tuni. Aban banin decoration nei bolpi ho, khut khat in hung jing leu phante Kikim, Ninghoilhing, Ngamvanglen, Lunminlen, Kamgou, Lenlal, Ngamsanglen. Haipi ho ngen ngen he ma ho jong he. Ajo lom su ke jong he. Hung o, hung o. Kikim, Ninghoilhing, Ngamvanglen, Lunminlen, Kamgou, Lenlal, Ngamsanglen. Ta san kichu la. Are, hoilai kona nung kichu na he. Decoration na bol na va na tum lou dan he na na ha. Hiche pi jeng ban ban, no. Ni jan ham khat lutna decoration ei bolpi uvin, hoitah in ei bolpi uvin, kipa umin, nomtah in ei bolpi uvin, aman jong kipe dem, kipe lou dem jong kihel lou ahin. Tunia kan peu hi decoration ei bolpi nau man chu hung jing mai thei hi. Shoulder to shoulder ti ta. Tun achaina pen in, tunia ikin neipi nu, nungah Hoineithem, ama hi anu tenin, pon khat ve pi hon la phante. Sa nung kha ve. Lim ga khelau te. One, two, three. Khat ni, khat ni, one, two, three. Hichan chu kipa thilpeh neocha cha ponsil pon ve jongle, kipa nau vetsahna kahin bol ahin, bolphel lou bol hing le ma jongle, ei hethem uvin lang, insung mite, themkhat kaga bol hichan chu tante. Themcha seithei mi themcha kasei nom nalai in, ipi le, insung miten, gel khamkham a thil neocha cha kahin bol ho, kipah tah a nei sanpeh jiuvin, i sanpeh ho jouse chunga kipa thu kasei kit in ahi e. Tuni hin kasei thei le sei ding tampi tah aumin. Kagel le, asei ding tam val a kahet lou jong kahe e. Seinom hi atam atam in jongle, ka thusei thei lou jeh thu, ahin bang a kisei doh lou hi pon. Kaseinom tampi ho chu seida tang ting, ahile le Pathen lungsetna jal a. Tuin kang chun kangaito a le, tuna music kisem chai vang chun gu ahung jo a le. Lungdon um hi jing, ahivangin Pathen in lhasam te, hatmo te, kijong le Pathen in, khosung mi, houbung mite, nikho le phat phat mun dinga taona ho Pathen in eisanpeh jal uva. Tu sun langa hi lungmong sel a, kin hoi men thei nau chunga, hatchungnung pa Pathen thangvahna kape in ahi e. Chu hin tin sei ding adang ho tampi ho chu seida jeng in tin, tuni kho langa, kin thempu hen lang, ahilou le kho langa hijongle, jole kipa thu sei ding, kabe pa in sei tan tin, phat chomcha khat kahin lahna chan chu tante kipah e. Insung mite ho houlimna hichan chu hitam. Aban um talou va le, phat in mang ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi je. Tua hi houlimna hi houbung phat hung ding ahin, houbung phatna phat in mang ding Pu Khulen Deacon kahin kouvin, houbung phat kichai teng le David Kamlenbang lasa dinga gotsahna um ding tin da kahin nei jin ahi. Houbung phat sunga kin phat kaman masangin, houbung bahkai noiya Women Society ahin, le BYF ahin non phat nin kilah diuvin non phat kahin pe ahi. Tuni nikho phat mantam tah eimusah uva, masapen pen in Pa Pathen thangvahna sangpen ipeuvin ahije. Chule, hilai insunga chanu Hoithem, aman nu le pa kipana, houbung mite kipana, nute a dinga jong kipana, hitabang kin loupi tah ho, houdan thenga, lineina thei dinga, nikho pha eipeh jeh uvin Pa Pathen ithangvah uvin ahije, Hoithem chunga jong kipa thu kahin sei uvin ahije, nute ho jouse thalhengin. Nute hon hitabang chun, khosung le veng sunga hitabang chate ho Pathen houdan thenga, ajinei theina diuva taona kana manna jeh u hi Pathen in donlouvin eikoi pouvin, hitabang kataonau eisanpeh uva Pathen ahijeh in, Papa Pathen thangvahna kahin pe kit in. Chule khosung le vengsung hin Jemhoiya chanu Theithem hi Pathen in ichan a phatthei aboh ham. Ka it lheh jeng uvin, ahinlah hitabang chun aman tuni khosung le vengsung houbung sung adalhah te hitah jeh hin, achena a Pathen in phatthei boh hen lang. Khonung teng jongle minu ahina lolhinna jal a hilai mun ahung velhun kitna, hitabang ama jal a insunga jong kipana thil ahung sodoh kitna, cha le nao ahin nei a, aji toh kilungkhat tah in chen khosa ahin bol a, Pathen phatthei boh achanna dingin nute ho jousen phatthei kaboh uvin ahije. Tuni in Hoithem hi imacha dang jong keihon bol thei jong kanei pouvin, kajo khamkham uva nute hon hitabanga aman aji nei ding tah jeh hin, envelope neo khat kahin ngaito peh uvin, hiche hi aman nute ho jouse mina ana kipoh dingin gapedoh ing kating. Tuma ban teng jongle aman jong insung hi nute khosung houbung sung hi ahin geldoh jinga, Pathen henga itaonauva hi ikikop jing dingu, ikisumil to lou dingu, nute jousen eigeldoh jing uve ti hi nahet jing dinga, Hoithem kahin tepna hin tin, na insung mite nalhunna ho chu keihon kahet khau jong ahipon, hiche jong hin, nuten taona eigeldoh jing uve ti hi naloipa koma jong nasei jing ding, na insung mite jong natilkhouna nanei dinga kahin seibe ahije. One, two, three. Hello. Amasapen in, hitabanga phat pha eipeh uva, phat chungnung Pathen chu thangvahna kahin pe masapen in. Tuni nikho a hitabanga kin loupi tah in bolpeh u. Ama jal a hung kibol nungah Hoineithem in, hitabanga Pathen le mipi anga program ahin nei nate ho hi, BYF jong ajem hoi in, example phatah jong ahin, hiche hi chun ama chunga BYF in kipa thu kahin seiyuvin ahi, hiche na phatthei lou le. Na thilpha bolna ho hi, keiho in iman jong nale thuh jou pouving katin, phattheina ho, vangbohna ho jong kapeh lou lou diu ahi. Amavang, Pathen mina nakalsonna, aban teng le nalhunna a, Pathen mina nakalson dingin kahin tem uvin, Pathen mina nakalsonna ahile, na BYF chankhompi hon, nanga dinga kagel thupi pen u, phattheina, vangbohna, hamphatna ho hi, Pathen mina namu ding ahi ti kakinem uvin ahi. Hijeh chun Pathen sumil lou hela, nakalson jing dingin kahin tem uvin, aban teng angaina a, BYF ten hitabang kin ho teng le, envelope neocha kipeh ji hi, nung kilahpeh diuvin kahin tem e. Kakipah e, kipah man chan tante. Kipa umin, tuni nikho hi kipana nikho ahin, nute langa hin, chule nungah gollhang langa hin, kipa thu sei toh, thilpehna nei tauvin. Chule Minister pan jong adam theina ding, apat theina ding, tamtah sei tan. Chule u le nao adang dang houlim ho jouse, kipa thu nei hihen lang. Chule phatthei channa ding jong le tamtah sei tauvin. Tuni nikhon houbung phat na hin, chang khat chang ni gasei nomin, ajeh chu chanu Hoineithem hi, eiho khoa jong kimu behseh lou ahi. Ajeh chu mun chom ngen a um ahi jeh chun, ama hin khosunga um behseh lou vangin, houbung lamkai hon ahet pen tah chu ipi ham itile, thop som sel le la pi a kahet khat ahi. Chanu phatah ahin, Pathen pe dinga lom tah ahipon, Pam a konin gol le pai, u anao tamtah, pam a um um nan, nasatah a hop som geldoh jong um thouvin, hiche lah chu ama jong hi Pathen geldoh jinga, apeh ding dol, pe hat tah khat, chanu ahi ti jong chu ga phondoh hin tin. Chujongle, kipa um deh deh na chu ipi ham ti ahile, numei hin pasal ajouvin, tuchung bang jong hin, aloipa koma hin, dan theng a kichen ding le kanop lou ding ti hen lang le nom mai chu. Numei in pasal ajo dan chu kati. Kon hel jeng hen lang. Dan theng a kichen ding a le kei vang kaja a che kanop ding ti le. Pasal pa chu ama thu a kikai mai thei. Ahivangin aman a Pathen houna chu ajona geiya dan theng a kichen ding atupna lama atup jeh a tunia hi Pakai le Chapu makaina a loupi tah a dan theng a jini anei thei ahi ti imu uvin ama jal in Pa Pathen thangvah in hen lang ama chunga jong kipa thu sei kit ahi. Houbung in hitobanga dan theng a jini um le kipa thilpeh in Bible jong kape jiuvin, hiche Bible hin avetsahna meaning lentah aumin, hoilai muna nalhaset peh ni hen lang, nakipana peh ni hen lang, ipi mun hijongle, hiche Bible hi nakipuisah ahile, hiche Bible toh naumkhom jing ahile, naboi lou ding ahi, na inchen semna a. Jumna nanei natoh lou ding, chule gentheina natoh lou ding, hahsatna sangtah natoh lou ding ahi. Hichun hiche Bible kapeh diu, hiche Bible hi ineisau ahin hijongle, hiche hi Pathen toh, Pathen thu toh kitoh a um ahin, phat jouse a nasim dinga, phat jouse a kin kipuisah dinga, chanu Hoineitem, houbung miten kalhah nau ahin ahi. Hijeh chun hung ding dan lang hiche, Pathen lekhabu theng hi nakimapuisah dingin, houbung mi jouse thilhenga kahin peh nom ahi. Nulap khat jong kapeh nom uve. Hichan chu houbung phat chan hi kipah e. Kipa umin David Kamlenmang Pathen vahchoina la sa dingin kahin kouvin, houbung deacon langa hen lang, women langa hen lang, youth hon hijongle houlim lom tahtah, thilpeh lom tahtah in bol in kipa umin. David Kamlenmang in sa jou teng le. Hung jing o ba. Hung jing, hung jing. Nang nahung tol lhon a chu ka houlim be, village authority ho houlimna phat mang dia. Kigot pai dung tin na kan nei jin ahi je. Avelin damna pha eipeh Pathen kathangvah in. Nivei kaga lah chu, mi jat jong um ngam in. Pu pa te paucham toh in thing um lou ding a ko ti chu. Kahung hi mai mai bou vin tin. Gel thupi ti behseh jong hi. Jongle, kapu kapa te, chule ka u te, ka nu le pa te ho. Nung houlim sau sau leu, la sa sa nung kin houlim ngap le ka lung he. Ahi lang ni le. Pathen loupina dingin, English la khat sang katin. Pastor pa thusei kitho le. Phelphul, phelphul beng bunga chu English la chu kahin sa ding hin tin. Chujongle neo khat kaga sei nom in English pao vin. English pao hi itho lou ne kum 10 val lang tan. Itho jing le bon man thei a kitho de lou va. Hoi lang lang chan ko jeng ding hijongle. English la kasa ngal ding jeh chun chomkhat kaga houlim nom in. Sot ponte ana ngal lel val hi men. Amaho jah ding ahin. First of all, I thank God for this privilege and enabling me to perform here twice. Chen chu hin tin. Ahi chu, eiho pao ngen a ikimanchah chah leu, amaho chu kol neilou dan a um ding hin tin. Hijeh a chu tot ta koma, jat jat kahin veidoh hin tin. Pathen loupina dingin You Raise Me Up ti la chun sadoh in kate. Village Authority in phat aman sangin Youth Club hon akigot uva ahile phat hung kilah masat leu chun phante. Amasapen in, tuni tabang phat pha eipeuva Pathen kahin thangvah masan. Abanin, tunia minister hihenlang, houbung deacon ho ahin, tale gamkona mopui a hung ho hihenlang, khosung haosa, tale hung kikhom nu le pa, u le nao, u le pai te jouse, kajana kahin pen ahi. Tuni tabang nikhoa, laimuna tingdoh thei dinga kin gon hin bol a, nungah Hoineithem chunga kipana sangtah kahin pe in, khangthah te dinga kitilkhouna le example phatah hoitah hin semdoh a ahi jeh in ama chunga kipa thu kahin sei jin ahi. Tale abanin English a jong themkhat hin sei ing kating, to the groom's family, we entrust to you a daughter of Haipi, a sister to all of us, and she is a woman of strength, wisdom, and faith. Please cherish her, guide her, and walk with her in love and grace. And to Hoineithem, always remember that no matter where life takes you, you will always have a home here in Haipi, and you will always have a family in us. Our prayers go with you, and may the Lord bless your union abundantly, and may your marriage be a reflection of God's love. Chan chu keima kasei in tin, Haipi Youth Club min kakipa nau jal a, nungah Hoineithem chunga thilpeh neokhat kanei nom uvin, hiche chu nungah Hoithem in hung sanpeh leu kipa um inte. Kipah man chan chu tante, kakipah e. Phat pha eipeh uva Pathen thangvah utin. Chomcha a Village Authority langa kona phat kahin man masangin, ta English a ken jong phat chomcha kin mang kate. At the outset, on behalf of the village authority, I extend my warm welcome to every one of you, Reverend, Pastor, elders, and especially the groom's party. Since we will not be able to join the wedding, which is going to be held in Kerala, isn't it? I would like to read one verse, Bible verse. And this Bible verse should be the core value of which you and Hoineithem is going to build a family. The Bible verse is 1 Corinthians chapter 13, 4 to 8. I'll read out. Love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud. It does not dishonor others, it is not self-seeking, it is not easily angered, it keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always preserves, always perseveres, sorry. Love never fails, but where there are prophecies, they will cease. Where there are tongues, they will be still. Where there is knowledge, it will pass away. I wish this Bible verse should be the core value of your family in times of trouble, in times of any events. I think this Bible verse will help you to go through all the troubles. And I urge, I hope I'm pronouncing your name correctly. Sijo or Siju? Sijo. Sijo Varghese. You should love Oineithem with all your hearts and take care of her throughout your life. May God bless both of you and keep you. Tuni phat hi, and in fact, this coming together of Mr. Sijo and Oineithem is unique and, in fact, amazing. You know, because one is from the most western part of India, which is the coastal, Arabian coastal, and then the other one is from the most eastern part of India, which is northeast and particularly Manipur. I think this is something, I would say it's a God's plan, because I don't know how things comes up, that one from the most extreme part of west and then one is from the east, most extreme part of east, coming together and then making a family. Kaga seinom chu, tuni hin ibonchauvin ichanu, itunu, ikipapi soh kei jiuvin. Amani ho hi tua kaga sei bang chun, khat hi the most western part ti chu tua the Arabian coast, coastal area, Kerala khu, the kei jong kana che kha sa ahi. Khat pen ahin, chuteng le langa kona, the most eastern part of India a kona hung kisutu lona hi. Thil ho hi Pathen thilgon jong hi mai in ti. Ahinla, Oineithem kaga seipeh nom chu ahile, namasang lampi hi abaipon ahi. Ajeh chu, hiche family nahin sem diu hi, ivet na ahile, eiho a dingin, minu, mipa lunggel ding chun abai behseh pon ahi. Ajeh chu, injon ahin seisoh kei tan, min sapa jong ahin seisoh kei tan. Culture jong kibang lou. Chuteng le, ipi ham, neh le chah hihen lang, ahilouva le sin le chen hihen lang, ima jouse hi kibang lou ahi. Hiche ho jouse hi, nungah gollhang hina a kihetto a, ipi ham, hitobang kingailutna hin nei ho hi, chan gei pa hi, chuchu thil bai ahin, ahivangin, hiche jouva family khat hin build hin bolna dinga hi, ivetna le hin, hiche thil bai hi behseh lou ding ahin, ahinla. Nangin jong hiche hi Pathen sunga decision nala ahin. Ima jouse hi Pathen khut a koi hen lang, injo hin sim bang uva chu, First Corinthians a, bung 13, chang 4 a pat a chang 8 pa hin simdoh chu. Hiche chu, eipao jong kaga simdoh nom in, hiche min kati eipao jong. Hung pha mai le na, chomkhat seh seh. Ama kile na. Ngailutna hin ni sottah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi, ngailutna hin kichang vahchoi abolpoi, hoi jong ahoithohpoi, nunset abolpoi, amachang phatchomna abolpoi, alungsabaipoi, setna agelpoi, chonsetna kipah louhelin thutah akipapi ji, ima jousea athohhat in, ima jouse atahsan in, ima jousea akinem in, ima jouse athohhat ji ahi. Ngailutna hi imatih chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thu seidoh vang chu mangthah ding ahi. Paochom het chu, het jong chu mang ding ahi. Hetthemna jong chu mang ding ahi. Pathen athutheng isimdoh Pathen iboh peh u hen lang. Amen. Hiche Bible chang hi sumil louvin inchen nasemnau hiche hi alailung pentah a koi leu chun, ahung lhung ding phat, hahsatna gentheina ho jouse jong, hiche hin napuihoi jouva, galjona napeh diu ahi ti chu kaga seidoh hen lang, kachena hung vangphan lang, Pathen in phattheina boh intin, Pathen in nalhunpi jing intin, namalsom intin, ijakai chunga Pathen nachunga loupina hung kilel jing tahen. Authority in jong, authority hi kahou pouvin, kanei khamkham kahin peh diu ahin ti hi lungset tah in nangin jong hung sangpeh u le kipa um inte. Village Authority, Youth Club ho a konin houlimna ingai tauvin, tuna ban chalou hitin, insung numei ho ahin. Insung numei hon phat man chai chai le, adih a, alai lah dih, ti mai tau hitin, kitum seina ahin. Thithem, hoilei them dinga anite hon nung phat nan lo pai pai ding uvin, avel a kou nom louva, nung kigot ding kan pe, phat kan pe uvin ahi. Hitabang phat hoi phat pha eipeh uva, amasan Pa Pathen thangvah in um hen lang. Amen. Itaonau sanga iphung ho phatthei eiboh peh uva, Pathen ahi jeh in, avel vel in Pathen ithangvah u ahi jeh. Tunin kasopinu Hoithem, hitabanga Pathen le mihem deiya lunggel ahin neija, tuni nikho a ama gollhahna nikho a mipi hijat eihin toukhom uva, hiche na chunga, insunga kona numei doh, numei jinei doh ho, anite, aute ho jong chan kachan kha thei jal un, ama jal in Pathen kathangvah in, ama chunga jong kipana, kipa thu kahin phong in ahi je. Tichun tunin keihon tamtah seipouving ting, kasopinu vin kipana eihin lhutpeh u. Kasopinu vin Pathen het jal a hitabanga nikho pha ho Pathen lungdei ja, jineina, inchen sempatna dinga lunggel ngaitona ho a keiho jong dinmun ahin peh uva ahina chunga ama chunga jong kipa thu avel in kasei kit in, chuteng le tuni hin tamtah isei soh kei tauvin. Hiche lai insung, khosung, vengsung ahilouleh gamkai sung uva jinei ding hihen lang hile tuni hin keihon jong apoh thei ding mu thei a, aga kipohlut thei ding jong kagonpeh diu ahin. Chuteng le asil achen thei ding jong kagonpeh diu ahin. Ahinla tuni hin ama hitabanga thil le lo polet lut thei ja, vaikon dohna, aga lhunna ding gamlat tah jeh in imacha keihon chu ho jong chu kabol pouvin. Hijongle, kangailutnau vetsahna a chu sum le pai themkhat cha jongle kahin seikhom uva. Ana kibol ngai jing, kong ni le pon, kong le bel ho hijongle gamu thei a poh ding khel a chu aman jong asum in kipoh intin, khulang alhun ding le ajite insunga, keiho dan a chu kaji kanei teng ule tia hi, kanumei chankhompi hon thil hita bol ahin, hijeh chun ken jong insunga hi amang theilou khat, nakihei suh, nakihei touva nagamu thei ding khat, nasopi ho mel a nakichin ding khat thil chu nana kingaito ding himai tante. Hijeh chun kakipanau jal a keihon jong envelope neokhat kahin pe nom u ahi. Hichu insunga, insung numeite ho phat manna chai tan, chai tan. Okay, one, two, three. Okay. One, two. Khalei kit. Once more, tina lang. Khalei kit. Ipi ham na. Romantic that ni. Live a ve ho romantic dan tuni weather. Keiho hi kahi uva ahile, ani keiho mong mong insung kiloikhomna khat kana nei uvin keiho insung ahi. Jing ha a pat a khat khat a kong kapu, kasei dingin, Thangpao chilhah a kona insung ni hi kong kiloikhom khom pai ta. Kana che jiu hin kipa nen lang nopna hijongle kana che khom jiu ahi jeh chun, tuni nikho a, Thosat te anin, ngailutna neitah insung mi ho jong, aji neidoh ho jong hin kou jiuvin, amani jong thil khat kape nom uvin, ateng le, kana kilonau chu ahile, insunga hitabang, numei, aji neidoh um teng le, almirah neo khat khat kana choh jiuvin, tuni vang chu hithei lou, ti dan, ti dan. Abang le va ding tua jong. Tan tin he o, hung uvin lang, i thil u chu hin choi uvin lang, Thosat te anin jong. Hiche, anaonu kina kachanu te uvin. Kakounauva kipana jal a eipeh u ahi ti hi. Nung la pi di, kan sei. Keini mi hung pen ta pha de, piu jong. Ko te ho kida se so ke, ta kei chunga hung chu le. Chu sei mo pen kahi kil. Hung uvin lang na, i sopinu jong hi, gam chom a che ding hita jiuvin. Gasei dingin tuni nikho a inu lam khat jong apun be ahita jeh chun ama jong lim ga kilau de ti chu kahin sei. Ngong na lam pa. Lam pa. Au jong se chu hung ko. Alai jin di sa ta. Chita vong u, jong chu. Pa ta kilo. Pa ta kilo na na. Jim pa ta. Le, le. Kipa me khut ga be pi su ke ute. Oh, ale. Tunu khat in phat an thum be kit ne. Mo le mo phat an kipe de. Tua chu Pathen lungsetna ka naonu Thethem vailhah toh nakin iman thei jeh uvin Pathen ka thangvah in. Anite lah a dinga chu kahung jao vanga chu kei hi kanu umlou hitan. Thethem in ni khat seh seh nanei u chu, kei hi achanu len pen kahi in. Kanute ho hin kin khat um teng le, aniu angailut jal a kei kou ji uva ngailutna neitah a, hitabanga hi eikivoppi nalai u ahin. Kanute jouse chunga kipa thu kasei in. Teng le, kapute ho hi ateh lang ho um tahih jongle, kapute ho a kona achate ho bin jong tuni chan geiya kanun eidalhah jou nung sang uva jong ngailutna neitah a kin anei teng ule tunu tia sukmilna nei le hela. Eigeldoh jing jeh uvin kapute jouse chunga kipa thu kaga sei in, amaho jal in Pathen kathangvah in. Tuni Ka nao Thethem hi ken imacha ken pe ding jong ka nei pon. Kei hi meithai ka hitan, ka ji umlou hitan. Hijongle Thethem in ka ni chanu in ei ngailut behseh jeh a, hoi hijongle thil neokhat eipeh nom jeh a hung dingdoh ahi ti na geldoh thei dinga chu, cheng khat cheng ni hijongle ka pute ho jouse chunga kipa thusei toh koma ka nao chunga kipa thuseina ka manna hichan chu tante, ka kigotna tham kam Thethem ga ve te. Tua hi ama hung kichai sei le, anute ho gotsa nam uvin lang, nute ho kichai le classmate ho, aban bana vela ko nam telu ban hung din jom jom diuvin kan tem uvin ahi. Kipa um in ahi, ta in, hitabang deina, gollhahna nabol in, na kiu in nahi, kipa um in ahi. Mi jong tamtah kilhom ding ahi. Hiti hi ding chun, nunga te ho jong kakipah uvin ahi. Ahin, kipa lunggel chun na gollhahna a na chena ding a jong, na loipa, na golpa a dingin, na nunga te hon kan sei nom u chu, na golpa a dingin, numei ding phatah hung hi in lang, chule, na tepi le na tepu dingin jong, mounu phatah hung hi in kati uvin, na nunga te hon ka lhahna ahi. Nei ding ka itna, ka lungsetna jal uvin, ponbe, nam ponbe khamtang khat kahin cho uvin. Hiche chu nang jong hung ding ka. Le, khat kasei kit ta ding e, apute ho. Thethem hi aneo a pat in, aneo lai in, keiho in a aha u. A u te ho, kei chate ho, Boinu te ho, Heben te ho, Chongboi te ho, u te ho, na lungset ni ho, na dei uvin. Uinou bang hin akipom tou uvin ka in. Hiti chun, abang le dei ji in, abang le adot ban ji uvin. Chongpi chate lai hin kasei sao lang. Haigou la le, Hoingeithem, Thethem hi anunga tah u te hon, kei chate ho, u te ho, lungset soh kei, dei soh kei. Hiti hi jeh chun tuni, aji nei di phat hin, gamla tah ama ji nei di hin, a u te hon, athum uvin, athum uvin, thil hoi thil pha no, i nam pon u, khamtang khat kave, khamtang khat beh kave peh ti hi kalung asei ti. Thethem tu lungsetna jal le u te ho jong pon beh khat kave peh nom uve ti ahi. Damsel hen. Wow. Wow, very nice. Themjinei na raining. Wow, very nice. Hello. Hi, hi. Classmate ho. Tuni a ikhopnau hi phat hi. Manala ahi nei vangin, a weather hoilou jeh a hi, iboi jo hitan pi le, sei dinga lom lom chu, point to point cha chan sei doi chan le, kipa min te. Hello, hello. Okay, firstly, to all our brothers, welcome to Haipi, where we greet our friends with chibai. Mipi te ho jouse sun pha, kei kahung houlim got le, itiham gon athoh le lam kahe, hi, hi. Keiho na ima sei sot tapon kating. Keiho hin, ka classmate kiti le, ka lom gol ho hi khosunga hin mi 11 tabang hi ka um uvin. Hichea hin kipa ni hitah tah, lunghem ni hijongle, hiti chun thil, ipi ti ham bol thei thei. Koi kho ma ji a chate ho, chung din tha tha jeng u. Gaju phanai jam mang ka mui tan tin, ken khatvei, memento hin sim lhang e o. Showering you with our warm wishes as you prepare to begin life's greatest adventure. Your love is a beacon of hope and inspiration to all who know you. Embrace this new chapter with an open heart, and may your marriage be a sanctuary of love, a refuge from life's storms, with unwavering support for one another and a lifetime of bliss. Ka kipah e. Ka kipah e. Snow, snow fall bang ni. Korea, Korea. Korea, Korea. Ahile kipa me banin jol ho, Pu Thangsat jol ho. Koi penin phat iman diu ham Pu Thangsat jol. Nanga dingin phatchu. Kiloikhom hi keiho, kahung kiphudohna, kiloikhom hi keiho, kahung kiphudoh nau hi 2018 a chu kahung kiphudoh u ahi. Ahi. Guys, go jute. Ka jolpau, Haipi pa hi. Ama hi jol kiloikhomna jouse la foundation day kaman nau hi kum thum kum li ahung lhing tan. Khat cha jong, khat cha jong hung jao kha lou, hung pang kha lou. Ahivanga chu tu chunga chanu lhana dinga hi, aman jong ajol ho chu ahin ngailut mama hin tin. Hia chu jol kiloikhom cheng in hetsah uva ahile, keiho jong kakipah lheh jeng uvin. Tuna lhahdoh ding u chanu Thethem hi, apate ho Thangsat hi Manipur sung seh seh a jong 54 lang ka um uve ti hi kaga seidoh peh nom u ahi. Aman eiho tua, jouva insung mite hon asei uvin, haosa hon asei uvin, i khosung, i veng sung u, i gam sung uva ji nei ding hihen lang hile, aman akipoh ding, akiken ding ahi thil neokhat hijongle kagonpeh nom u ahi. Ahivangin khulang peh a poh ding chu hahsa ahitah jeh in, ama min in hilanga kajol teni joh hi petauvin kati, ti pa hi kaseidoh nom ahin, gou le dai kai jeh in, sei ding hi atam atam kanei u ahin, ahivangin phat chomcha khat in, keiho phat chu, hin mang uvin katin, jol tenin, bel neo khat chun choi hon lang. Jol ho jouse khat hen lai. Information pa le, secretary pa toh, kei hi treasurer kahi in, jol kiloikhom ho lah a dinga. Hia chu, keiho cheng thum hi, kahung kalson uva, chanu Thethem kilhahna kin a hi pan kahung lah u ahi ti chu, kaga phondoh na hin tin, jol teni hung hon in lang, chanu jong hung dingdoh in lang, hiche hi, kasang khom u tin, nanu le napa nadalhah peh ding mai ding. Okay. Okay, one, two, three. One, two, three. Oi, poi neo. One, two, three. Kipa me. Jol tamtah anei lhon ahin. Kimsel jongle lamkai ho cheng hung uva, bol dinga lom ho, houlimna thilpeh jongle lomtah anei jeng mo chunga kipa thu kahin phong in ahi je. Go ju in, hijeng jongle themkhat hung phakit in lungset tah in hung tou uvin lang. Tunia kin ineipeh nu, nungah Hoineithem iti nau achaina phat hitan che, ama houlim ding ahin, ama houlimna ingai theina diuvin, itounau ho hi ong in ahoipon hung tousoh kei kit utin, aman houlimna hin mang intin, ama hung houlim jou jou le, gamkonte, siju, insung mite ho iti diu tante, amahon phat ahin man diu hintin, lungset tah in touna thei thei banga tou utin, tuin thei thei houlimna phat nung ding kahin kouvin ahi. Ahijongle, ina thei thei in chomkhat na tou kit utin, kiphat lam le jing go hung ju le. Hijongle, phat muna imin um ngal ngal jeh a chu kahung din ding hin kei jong. Amasapen in tuni phat pha eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Houbung mite itaonau Pathen asangin, gamsung thu boi jongle tuni kho laiya kikhop khom thei jeh in Pathen amasapen in kahin thangvah e. Tengle, tuni Sahlal lhanga hung kapute dol, pate dol, ute dol, chutengle, naote, loi le golte dol hung kikhom ho jouse jong, tuchan geiya panla jouse jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit e. Ahijongle, tou ni chu, ana kingaito tin kei jong chomcha khat hung houlim inge. Ithei thei nau in ana tou te, sot ho sot ponte. Tuni hi kaga gel le, laiya hung kikhom ho hi atamjo hin. Phat, ilung uva kaga gel ding, kaga gel le. Iti Bible sima chi a, kol toh kichong, kol toh kicheng ti kiti u hi. Kol ti, amaho he ve na kol ti le. Chia chu kol toh kicheng, kol toh kicheng ati u hin. Kei vang chu, kho kasa he na sei nom nom lou sei tau na. Ajeh chu, ipi bola kakichenpi got ham ti hi chomkhat gasei nge o. Sao ponte, chomcha khat bou kahin sei ding ahi. Kum 7 thusim kahin sei ding ahi. Ikhat hin, ama hi 2020, 2013 kuma chu, Bible sima ana che hitan. Bible sim ding chu, lekha sima che got ahivanga chu, Bible College a chu alut pa ngal le, atha nom a le Bible hi ana sim ahi. 2013 a chu ana sim pan hitan. Abang khat ning idong jiuvin, Pathen hung hinam tiuvin. Chu ama kadoh le, ama jong asei ji he he. Ajeh chu, kin kahouve, kahouve ti jongleng, mi atahsan lou, atahsan lou thotho ding ati jong ati. Ahivanga chu ama chun, huhhingna kanei nikho chu ho ti jong chu abon chikei in akihet in, aman jong kati dinga, hou chu kibang tho hi RC ti vanga chu. Ahivanga chu ikainau achom jep e ti chu hin na. Pathen hou chu isoh kei uvin. Ahivanga ama jong chu, college a hunga chu, Baptist College a hung hi a chu, huhhingna chu ana nei hin. Kei chi masang peh hitai. Kei chu 2016 a bou kachi hin, ama chu 2013 a ana kipan tai. Tengle abang khat in sei kit leu. Kei kichenpi nom jeh hi Baptist a lut hi ati kit ding hin. Chong chu ahipoi, ajeh chu kum thum masanga ana um tai college a. Kei kachi masang kum thum masanga pat ana sim pat hitai. Chuchu chomcha khat, kol kol ti uva chu kaga sei. Tengle, tuni hi go jong aju le, kiphat lam jong min thu tamtah sei dang ding. Tua hi, thilpeh neocha khat khat kei a kona houbung henlang abakai ho jong le peh ding, kan kate an gon min chuchu kan ti. Amasapen a, houbung hung hi ding hin, houbung lamkai ho khat penpen hung peh ding kan ti me. Lim kila vo. One, two, three. One, two, three. Abana hi, Women Society ho ding hin lamkai khat penpen hung ding kan ti me. Nupi ho bon khat khat na. Lim kan la de sa. We want money. Tua hi, nungah gon ho lamkai ho khat penpen hung kan ti. Wah, Sumei TV. Wah. Wah, Sumei TV ke. Sa sa ta ti chu almost. Chong mai. One, two, three. Repeat. One, two, three. I Youth Club ni di. Lamkai ho khat penpen hung peh. Hai, yes. Hei, si khat langa kitang la ta chu. Ya, pi lu ne. Ta. Wah, Sumei TV bi ba. Wah, bu ne khom di. Wah, ki ba khom. Wah, ke ho a. Ani thim ipi. Wah. Adang ho bel pi chua sa ipi. Wah. Nisa hung sat le, ajo a kasei ban tah kan sei kit. Ajo a chu kasei, akima kanga hi, kakigot na dungjuia chu. Ga sei kit le, kasei banga chu amaho hi a insung hi RC hi ti bang uva chu na. Houin, in ache dung le khun, insung hi taokhom ho aman khom thei lou hin. Aman khom ti chu toukhom ho ahi vanga amaho chun, RC hi ga anom ho ding anu apa ho khun, taona ho hi amaho hin, aman chu man uva, ahivang eiho banga hi aman lou, amaho chom jep ti taute na. Ahin, ama hin asei pen hi chu hile, inu le pa chu, achom hite jongle, ichen khompi ding beh hi, ihou kibahpi kadei ati. Chung chu khat hin tin, ajo a kasei ahi. Tin le tuni, lungmong lungmon um tah. Minister pu hin chuteng le houbung mi hijat ihung kikhom hi kalungmong lheh in kei jong. Ama kineppi banga insunga dinga phatthei channa kahi tei ding katahsan e. Teng le itao. Amen. Chomkhat houlim tang u. Lai nung kai. English a themkhat sei tang u. English a themkhat sei. Pache, pache. Tuni kin gon hi, eiho themmo jong ahipon. Gol le dai jin, themkhat eiga suboi jeh uva hi, inoh pha jeh thu bou ahin. 7 years chu kichai ham, kichai ham chu kaha hethei hih in. Ajeh chu khatvei go hung ju le, themkhat chu distraction um hin, aban kit na chu light hung thi le boi kit hin, 7 years kichai jep lou lai dan in kahe in ipi le. Aman chan chu hitan, hitan te ti le hisa mai tau ti na. Kipah lheh jengin, Thethem, hoitah a houlimna. Nalunggot bang tah naseidoh, naseidoh lou vang kahen. Hoitah a houlimna naman e. Kipah lheh jenge. Tuni nikho len houlimna ma hoi abang bang sei dinga lom sei la thei lou um ji hin na. Nangin vang thanom tah in namajotna ding, namajotna ding ho hoitah nasei na in. Kipah lheh jengin Pathen in phatthei naboh hen lang. Nalhunna ding insung nasei chu bai vang lou ding jong le hapana napat ding hi. Hello. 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 Houlimna ban cheu hitin tua hi. Gamkonte, mopui dite ahin, amaho houlimna, koi pen in phat aman diu ham, amaho phat kahin pe nahi. Tepu di dan kahi ti. Amasan, phat pha, phat hoi, eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Tunia, ka monu diu, vang le ham eithum peh uva. Pakai jachatna chang, Reverend Paomilen, Superintendent Pastor, Kithimanbi gamkai. Jana kahin pen, chuteng le, chulai khojol a, khovai uipu peh uva. Chairman pu, atohkhompi Semang Pachong, chuteng le Pakai lhacha ho. Nabonchauvin jana kahin peuvin. Tunia hitabang kin, ka monu diu kilhahdoh nikho a, insung miten ahin kou sah a langa hihen lang, khosung mi houbung mite jongle, nabonchauvin. Ahung gamkonte ti ding ajin tin, mopate lang, groom's family, langa konin nabonchauvin kangailutnau kakipanau salam kahin peuve. Seiding hi ahah in, ahah in kiti le, ipi ham, ahimo sesu khat aumin na. Hijongle kipa thu seilou thei ahipon. Amasapen in, insung mite chunga kipa thu kasei nom uvin. Chate ni kilungset kingailutna chunga hin, ichapau Sijo in ama ding ji, a inneipi ding kithuma hung vaikon ahi. Ahung vaikonna a, aloipa ti ding ajin tin, Hencha ahin man in. Hencha ahin mat na bana jong chun cha kaki-om uvin, kei vang chu kache pon. Kin le dong jong um ji chun anu toh, Sijo toh, cha-om in ache uvin. Aban, aban, aban in ahin kiju jin. Nikho kitepna kinei jin. Insung miten jong, i culture u, i custom u, captain sa ho jong ithat uvin, nikho jong ina kitep uvin, tuni nikho a dinga, kamounu lhahdohna kin a dinga, nikho ina kitepna ho, Pathen lungsetna jal in. Chulai a insung mite, pute ti ding jingin, gamkonte langa kihoulim ahi jeh chun, puten jong Pakai anga maicham nasem jing diu katahsan uvin, chuteng le, kei le ka insung miten jong, tabang kin alolhin theina dingin jong, maicham a kageldoh jing uvin, houbung miten jong, Pakai anga tabang kin alolhin theina dinga itaonau tunia, kamou dinu lhahdohna kin program loupi tah ho, achaina lang iphah thei jal uvin, amasan Pathen kathangvah in. Chuteng le, kin le dong gollhah golvah inei teng ule, pon ho hi ikipeto jiuvin, langa pute ho a kona jong min list ho jong chu akila in. Lang side a kona jong min list ahin thum uvin, kapeuvin, Hencha koma, eiho min najaosah lou ding hi. Sijo anu apate ho koi koi um am phatecha dong in lang, hin kati le aman jong adong in, Sijo in, aunau tampi chu um ahi ding ahi. Mun chom chom a um uva hi ding ahin. Kin iti kape ding ham, chuteng le amaho jong hung pouvinte. Gamla tahtah um ahi jeh u chun, agape jong um pon tin, amaho min chu ngaipoi. Hilanga nu le pate ho, sum le pai liusah hi ding ahin tia. Mi nga mi gup bep chu ahin pe ahin, ahinla tunin Pathen lungsetna jal in, Sijo aloi ho, tuni a hi Sijo insung mite ahilou le, moupui dingte insung mite, groom's family kiti jong le, akihetoi khatcha kaum lou u ahi. Hilai muna hi ama hoilai a kon ham jong kihe behseh lou ahi. Kahung tou khom u ahi. Chuchu ahin insung miten, aloi agol ho jouse jong chanvou nahin peh uva, aloipau ji ding kipui nia, aloipa insung mite dana nahin gel uva, kipa thilpeh in ampo nahin peh soh kei uva, chuteng le, kei kahin, ka inneipi ahin, chuteng le Hencha ahin, keiho thum jong nahin geldoh uva, chuteng le jan nilhah a thah a kakimat u. Gollhang doupu ahin. Amasan ama ana jao hih jongle tu chunga hi, douna jong nahung jao ding ahi. Naloi nagol ahin, nakivoppi hon ding, Hencha toh nakipi hon ding, an le tui jong ineh khom diu, tia chu kahung kithulah uva, doupu jong kahin tep u le. Tunin insung miten, huop lentah in, kipa thilpeh ho nahin pesoh kei uvin, kakipah uvin, kabonchauva thalheng in jong insung mite chunga kipa thu kahin sei jing ahi. 2014 hitam, 15 hitam, kaga hetchen chet tahin. Chapau, Kakai, chuteng le chanu chu chun ana kicheng in. Chua jong chun insung miten, anu le apa dinga, chanu chu chun a dinga, anu le apa dingin eihung tem uvin. Keini jong kana nom hon in, golvah ho jong kin loupi tah ho jong ana kibol in, gollhahna jong kaga che lhon in, khopum lang peh a kache lhon in. Chitai louvin jong ni vei thum vei chu akiche tan. Hitobanga ga pan chu anopna khat aumin. Tuchung hin ipi ham, Pa ha khat a um in, ima jong kisei thei pon, chuteng le phat hin man nau, lha li lha nga ahung hitan. Ka sei diu, ka bol diu, ka toh diu, lom lou jong tampi um ding ka tahsan in. Hiche ho jouse jong hi insung miten bolkhel ahilou jongle, mopa te lang side na, groom's family lang side na, bol ding, sei ding, toh ding ka bolkhel, ka tohkhel um kha jongle, Pakai mina i kingaidam diu hin tin. Tunia i mo di pau, Hoithem in phabep khat pi chu ahin sei tan. Kum 7 story ti la kum 7 kidei hon tina ahi na. Phatecha man jong a background ho akhol in, ama jong akidong in, changseh a nungah thum a ahung chu ka datmo. Ama season Christmas kah a phat i gon diu ham kati le, anom lou chu ama. Gangchel a kichen ding jong adei lou. Ajeh chu insung jong ka kisemtup jep angai jin, khovei April, May lang ati e. Mi kitah hina khat ka ga sei ahi na. Kei gel a chu gangchel a jinei kichen nom hon dam ti chu kigel ahi. Ka insung ka condition jong ka kisemtup jep angai jin, phat hi themkhat ga chul le jep le kati e, ati. Chuteng le, an pe ni uva chu ga sei kiri leng. Amasa cha go uva hi. Phat um nalai na le kan sei sei ahi na. Phat bang hon na bang chom thei ve se ding. Go jong pha kit dan. Sa o masat pen ni lha hon ahi. Ka nu to chi uva. Sini kg 2 ham, bongnoi kg 1. Chadu to po a chi uve. Nilhah a insung miten angaina dol a chu, ipi ham, chanu hung deichat pa chu kihe ta. Ka pe ve, ka pe pouve ti jong chu angaina kibol ngai lou ahi. Jing nilhah phat le ka che kit ding, nahung kit diu eiti ve ati uva. Jing nilhah che kit ding ahi, siju toh hencha hin. Jan nilhah a mi themcha hiuvin, cha ka doh ni chini bongnoi tamtah val ding ahi. Hiche chu ka nai diu ahi ati. Hiche chu ka nai thei diu ham ati. Hoiya hiche chu nai thei diu ham. Chini bongnoi chu anu uvin aga lahpeh in, ache kit uvin. Lakha na gel le chun, ga gel thei ta jong ahi na. Chini bongnoi tamtah val le bol a vel vel a kichoi dam. I nai kit le jing e ti chu chate ni lunggel chu ahi. Ti chu ahi in. Tu chungin kin le dong ho jong hin bol tauvin, chuteng le nu le pa te ho, pa te dol ho, teng le Pakai lhacha pu, alam alam a chairman pu hijongle, ka monu hilna, chuteng le seipehna, tahsa le lhagao a chon ding dan, mo ahi ding dan, thil tampi nei seipeh uvin, ka kipah lheh jeng uvin, tunia i mo di pau siju hi ve leu hen. Ama mi hina hi, seilou a jong i het diu ahin. I sei jong hi chang khat jong het lou. Hindi pau jong het lou. Jun, koi pa di sei hoilang kol hiu ham. Hindi pau jong siti jong het lou. Ahivanga eiho sei jong khat jong het lou. Nui ni lhung kei chu. Kipah, kipah, kipah hi. Mi pha hina khat chu. Chuteng le mi phatah ahi in. Sei ngai tah jong ahi mai. Chuteng le natong hat tah jong ahi. Nikhat nini ka um vang uva chu, ipi pi abol hitam. Hencha nung a nung a, akon janga hencha nung chu ajui jing. Atoh, atoh, atoh. Von jong ape jong le von ape khom van. Kei chun vohsa ne lou ding ham kati, vohsa chu phatecha ane uvin. Von jong pe tha tha nom e. Khulanga abol thei hon pen tah chu pigiri farm hi. Tithem na loipa hin vohsa jong adu du. Kei chun lang ho chun vohsa ne lou ding ham kati. Kipa um tah ahin. Tunin kasei bangin, keiho phat nai tamtah sei ding jong chu umlou vai. Kakipah uve, ti chu isei le kichai jeng thei ahi. Kakipah nau tah khat. Nu lam ho ahoulim in, kimuto kit ding jong aum thei tapon. Juh lam hon jong, ji nabol diu ti jong aum thei pon, amaho chunga jong kipa thu kaga sei. Hichu hintin, ipi hile, phat in man nau sunga, keiho, agam konte saina kona, bolkhel, seikhel umna kingaidam utin, tunin, Tuni kakipuidoh diu hi hijongle, ichonnau dungjuiya mou ipuidoh tengle, nungdap ju atiuvin. Chini bongnoi kan kijoi uvin. Hiche hi insunga bepa kiti le bepa le, tuchapu le bepa chu um kit ahi. Benu umlou ahi. Bepan ngong piu. Amaho nung phat le ti chu idon khom diu ahi. Ti chu hintin, kasei banga, sei ding hah thim sesu a, seilou la hithei lou. Hemcha kisei le, nom kit lou. Siju houlim sa tin nangin le, to ni kiti kit le, kagel kit le. I function ta kitoh lou behseh in sei kit kha le kati kit lou le. Kei chu kamu doh mo din doh jeng ahin. Aphat, ahilou le, anikho toh kitoh lou a. Seidoh um le kingaidoh mo tin chomcha. Kipa thu kahin seina, hichan chu tante. Kipa e. Hello. Tuni nikho a dinga ikin gon u, i program sem u, achaina in lhung tauvin, gamkon ten jong kipa thu sei, houlimna ngeitah nei uvin, kipa um lheh jengin tua hi, insung bepa in kipa thuseina hin nei jin tin, nei jou teng le, Christian la number 202, Jesu min kivop jing in lang, Take the name of Jesus, ti hi isah khom ding u. Kin chaina, chule anehna dinga taona hi Pu Tongmang Deacon in ahin man ding ahitai. Tuin, bepa, insung bepa kahin kouvin ahi, phat mang ding. Wow. Yay. Kija ji ham. Kija ji to ham. Tu chung ikin hi um sot le, akingol da ahi. Ipi le ipi kisutua, ipi ham ti jong umlou. Laiya, mi pan man kon asei jongle, sei chai thei lou. Abul pa ken kasong le, sei chai thei lou. Ahi tia hi, imo noh lha jeng u hi. Jongle kin chu itoh lha le kipa ding ahi jeng e. Insung mite in theinom tamtah chu kanei u hijongle, kei houlim thei jong kapon hijongle, akhoh deh deh ho chu isei ding hitin. Abul a kipet lou le kisei thei pon hitin, abul a kahin pet ding ahi. Tu chunga CEO jong chu henchan, CEO a nana het ding het ding. CEO a kana het a min chu kahe nahet. Hia chu, ama hung kithum me jouvin, pastor pa jong seina. Kalung adong thou ve. Custom sei ding ti jongle, sei ji jong umlou. Isei lou le, hung bulpi a kon imat kit ding lha, ihah dan chu. Hiti chun, ajou a, pastor pa sei chu sei da tang tin akithum dol chu. Ken tu chunga kidang tah khat na kahen hi, ajou a pastor pan seina, kipa thu kasei masanga kasei hi. He jong het lou ding hin. Nungah khat kithum a eikiche jeng hi nahet khah u. Koima cha kahe lou hi. Adang in kagel pon che angai mong mong tina ken kalah hi. Hichun, kithum chungchang hiti chu ahi. Chule tu chunga hencha hin, atehpi tehpu ti jeng te. Eiho pao khat na chu aman la het lou ding ti chu sei lou, het lou in nate. Jan lhan jong kipa thu kasei na chun, conduct pa koma. Gamkon te hi maicham a phatah a natousah a, asang lai tah a natousah ding kati, kakipah lheh in amaho jong. Hoitah in atou un, apon hih ve jeng un. Insung mi mong mong hi ve ti, akiputheng in kakipah lheh jeng in ahi. Chule, aman hete hijongle, kakipana pen chu, pastor pa hin, chule, hekhol hin, hencha insung miten. Eiho chonna khanna dol a chun, numei khat hi ithum a, aphat nikho kikah teng le, khao khit ati ham na. Hichu chu abol un, hoi kasa lheh jeng e, aman vang helou kahe. Hichun, Insung mi hina khat na chun ama lolhing ten hiche kin chu eibolpeh ti jong chu, atum tah a kaga sei ahi. Abul thakhat kaga sei in tin pastor pan sei suh tan. Ken kasei ding hi kipa thu jeng ahitan. Ajouvin, insung miten jong, lemna thusei pan jong, insung miten kipa thu asei suh kei tauvin. Hijongle ken sei da leng, akipah louva nigel ding hin. Isei sao ding ve, sei ding kati abouve. Tunia amasapen a, ahung kikhom mipi, khosung mite, chule Jalpa ma kona u le nao. Tulai rei dinmun ivet le hesoh kei uvin. Gal dinmun hah dan, phat um dan ho heuvin. Mi jong hung lou ding tam ti hi insung mite kalung agim thou ve. Nu Moi in neipan jong. Iti tam ta jole mi hung nante kati ta chun kakihou lhon. Igel le, ajouvin kakinu hi mi kavetna kahile. Mi adimset jengin insung mite kakipah lheh uve. Khosunga ding hen lang gamkon ko hijongle, insung ngailutna ho jouse chunga amasapen in kipa thu kaga sei e. Chule, chomkhat kahin lah ding ahi, ahi phat chu sot ding pon tin. Thu isei le, isei chom jongle, sei lhing dal khat um ji. Tunia kipa um pen, Reverend Pu. Kini bol le thupi pen chu thempu ahi. Gal hi bang lai ta lai kahung chun i pastor pa, area pastor pa kamu chun kalungthim tah in Reverend Pu kakitai lheh jeng e. Mi um ta hih ve jongle, kin thempu khat cham le kin che chi lha tai ti hi. Chule ama dei dei asei nan, Reverend Pu avang pa e. Eiho hi, tila hi, kicham chen hi tamtah ibol un. Ama a konin, pasal le numei ho, kin nasatah tah abol ama lamkaina hi gel le. Eiho chunga hin, Reverend Pu jong kitai hen ti jong chu kaga sei ahi. Hiti chun ama jal in kin ho jouse ahina bangin, ichal le thei uvin kakipah lheh jeng in ahi. Chule, anina in, athumna in, Khovaipu, Pu Kaipu, Village Chairman, chule Vice Chairman, Secretary, chule member ho jouse, nahon hilai kho le veng, navetu, nasunga hin, keiho jong kin hoitah, kin loupi tah kabol uvin. Tunia naho jal in jong, thil jouse jong hoiya um jal in, houlimna jong nei uvin, kakipah lheh jeng in ahi. Chule, abana chun, haosa bana Board of Deacon, Board of Deacon ho chunga chomkhat hung houlim e. Board of Deacon hi kipana alen pen chu ipi ham itile, tu chunga program jouse hoitah a hin sem a, Board of Deacon khatna. Anina property jouse, sang hihen lang, touna hihen lang, ima jouse, akibol jouse hi, Board of Deacon khatna jal a, kibol jouse, kibol hi ahi, Board of Deacon chunga jong. Iti ta. Hiti jeh hin, Board of Deacon chunga jong kipa thu kaga sei. Chule, ama kati to hin le, te ti jo le. Kalung mo pe tu in, thil jong pe ti. Chule society lamkai, Women Society hihen lang, BYK hihen lang, chule youth lang hijongle, kipa um pen kit tham pen nupi hon jong, an sun an chang khom, set khat chen mi don pi. I ngaito le kipa um mong mong in, in neite lunggimna ho, inte a kon, ho jouse, jam ta ni bol pen inte, kipa thu kaga sei. Chule, khangdong te, ipi sei vang jam khat jong, khangdong ten, ki team lhah ni kin abol ni te jong, in nei pa, kipa thu sei, nang kisei, te nang ka nang ni sei, kipa thu kaga sei na, khangdong te, thil jouse a khangdong te, bila ji, khangdong ten, kin ho jouse ni hop pia, chule, Youth Club jong hi, thil jouse, ni le, man ni le, Youth Club ni, game sa de, ma jouse a game, ko sa ko ma wa hi. Jan hi chun, phacha ho jong ka kon khom u. Chule, Youth Club jong ka kon khom u. Chule, hi ko, mi tamtah ka kon khom u. Kin ho hi, ka ven, jan hi chun. Kin ho hi, Pangdong te a kon, Pangdong te, chule, aban a chun, ni ngal te se guna. Aban a chun, tu chunga program a min chung ho jong kipa thu sei le kipoi. Tu chunga konda i bol se, tu se, ahi chu, tulai ipi sei vang a hi, sampat le kha nga hi, pau le ha, kan ba nga hi, ni tin tu jong, secretary, Ei pau le ti chun ei bolpeh uvin, kin ho ta, hoitah ei chalha sah uvin, tuni a konda pa chung jong kipa thu ka ga sei in ahi. Chule aban a chun, thuching a ei panpeh u. Langa chu Pu Seiho chunga jong kipa thu sei. Ajeh chu thil jouse i bol a le record khat bol a le nom na ama chunga kipa thu kisei in. Chule tuni a, Lelen teni chunga kipa thu amani jal in jong, reception a ei toupeh uvin kin ho jouse ei bolpeh uvin kipa thu ka ga sei in ahi. Chule, taona member chung jong kipa thu ka sei in. Chule, vahchoi la ei sahpeh uva jong kipa thu kisei in. Chule, tuni a phat ka ga chai masangin vahchoi la sa a ei panpeh teni chu, kipa thu sei sei louvin, acha don lhon ding, thangha khat vei insung miten agel in hiche lungset tah in hung lhon in lang. Nei hung sanpeh cheu teng le, aban ban isei tange, lungset tah in hung lhon u o. Vahchoi la ka phah phat chun amani chu ga chai doh ngal inge. David Kamlema ti ha. Ama si ti tan mo. Chuti tante chule, ti tante. Chule, insung miten, hichan kaseina ban uva, kakipana pen tah u hi, natou le jan nagel lou ahi. Tuchung kem kisa, thalut dan dan isei ding lou ahi. Sum kipe le kipe jou lou ding. Hiche chungchang hi insung mite jong khat ahi na. Khosung mite, vengsung mite, niseh in, amavang liu gep diu ahi. Niseh a thi ni bong noi ni athi, apudoh jing ahi. Hiti chu hin, tuchunga kemsa pang u le nao. Sopite ho. Khojet, mi khojing jong hung ahi. Tunia, hilai imnau, kem ho hoitah a, eisempeh u ho chu kangaito le, tunia kemsa ho chunga jong kipa thu seilou thei ahipon. Chule, kem chungchang hin, themkhat gasei leng, ken nom le hen jing jong le kimang le kati e. Tuni kem nop dan decoration kibol ho, tuchunga decoration bol hi, hitabang hi kamu behseh pon. Amaho vang tha vang asulu le ninga ding gum asumang un. Hiti ni mong khat chun tunia, kem kibol hi, ami keu chule decoration kibol hi tuchung, abol teni chule abol ho jouse kipa thu kaga sei in ahi. Chule kasei kit khat chu ahile, kei hi thusei ling kahipon hijongle, tunia kathusei khel aloule, alhinglel khat um jongle, ama hi nungah te ahiuvin na. Nikhat tengle hitobang mo imu thou, hiche phat tengle, alhinglel khat sei u tin, aval khat kalhau tin. Hiche tengle, kipa thu sanga hoi jo le phai jo a isei ding ahi ti jong chu. Achaina pen hin tin, eiho custom chonna khat a vang chun, numei chu ajouvin, mou lam te ha, ti dam cho loi in, ipi ha, mou te ti, ipi ti dam cho loi in, ipi u cha hile, nungdap diu tiuvin, lhadoh ding vang chu jeng ding dan ahi. Ahivang kagel u le, ama hi jing pung 10 langa che bep ding ahin. Hichun adang seida jeng ute. Tujan chu laiya gei uvin tin, jing le pung 10 en deh u lang teng le che diu ahi chun, khosung mite, insung mite koi kit uvin, jing nikho teng le ama chedoh teng le u le nao, hung nom chan hung u tin koi mong chu kiti pon, vailhahna jong hi ga nei thei ti jong chu kasei ahi. Chule kati jeng e. Sei ding hi um sao sao chu. Chi akeng en kong chu thu sei ta ding e. Akeng en kong hi laiya bol te hin na, amun he su kei jing in. Hichun ahung hugam kon te ho, ko hitale, khosung mite ho, hilai ground a khun kigol in, ajo teng le, phat kichai teng le, thanom tah a che uva, koima cha en lou vang ko thei lou diu ahi, en lou lou cha ngai lou nei ve ti na kila, na kihe diu ahi jeng e. Chule, chi kasei lou le, ajo le boi ding ahin. Ajo a kasei chu ahi, tuchung thu um um le kingol lou ding kati ahi. Abul in custom kasuh nung tu custom khat lut kit ding ahi, aboi lheh. Saba jong bol angai jin. Cha chu saba chu hen cha in, bepa hin ama loi khat akiti ding, kei le la chu chapa chu, saba kaneh ding ahi. Chule, anina chu salu angai kit na, eiho chonna khat na chu. Salu sang, salu dadi chu, kakihou uvin le adang ahipon. Pu Kaipu chairman ahin, Pu Tongkai mi upa ahin, Pu Nehkai ahin chule, U Lunjang. Chochang sese chu hilaiya hi nana pot lou diu ahi. Kakou sese, kavel kou lou ding ati. Hilaiya hi che uva jo teng le, lhachon hin go nan tin. Hilang chu lon uva laiya hi che diu ahi. Chule, anina kit chu ahile, hilanga gamkon sese toh. Chule, Minister pa toh, Board of Deacon sese hilaiya, Sepu te na khu, ineh khom diu ahi. Chu chu seidan jo teng le, iboi phat u le, kiboina khat um thei a chu thil hi seidoh jeng a, natou tou a phat hin phat le, hiti chu aphai kati, ole hoi mo ang. Hiti chu bol kadei kati ahi. Hiti chu hin ding kipa um lheh jengin, tuni nikhon kipa thu jong chu ajao thei behseh tapon kasei tam jeh chun, hijongle kathil sei jouse kipana ilah ding ahi mai tin, hina a, alhinglel khat, ahoimo khat um jongle kingaidam utin, kipa thuseina kaseina phat chomcha chan chu tan ti kakipah e. Hihi, ajo le kita. As we have come into the end of the program, today's function, we give thanks to the Almighty God for answering our prayer, for leading us and guiding us throughout the program. Tuni a dinga ikin u achaina in lhung tauvin, itaonau eisanpeh uva Hatchungnung hingjing Pathen thangvah in um hen lang. Bepa in ahin sei bangin, an nehna ding mun chu mipi in Haipi Lentul mun a khu ineh ding hintin, akimin pha o sese kiseina mun chu ijot diu ahi ti jeh vel a kahin sei kit hintin. Pathen vahchoina Christian la number 202, Jesu min kivop jingin lang, ti hi sa uva, phatchaina le ankong chunga taona hi Pu Tongmang Deacon in ahin man ding ahin. Mipi bonchauvin ding u hitin Pathen vahchoina la chu sa u hite. Ala bu um ngap lou. Ama sep ta te. Ingai Pakai Jesu min. Nache nahung le nachan a. Sumil hih in amin ngei. Amin ngei lutah chu. Kivop jingin nalungin. Amin ngailu tah chu. Kivop jingin niseh e. Jesu min kivop jingin lang. Ama chu numing songin. Nachanga navale na a. Ama minin tao jingin. Jesu min kivop jingin lang. Hoichan a che jongle chu. Asei thu kigel jing le chu. Nalung mong jing jing tante. Jesu min kivop jingin lang. Hoichan a che jongle chun. Athutep thenga kinem in. Lhaso hih in amin theng. Mipi ho tousuk kei ute. Taona nei u hite. Thangvah dia lou, vahchoi dia lou, kikhel ti neilou, tonsot a hing jing Pathen, lungset hepina sangtah neichan u Pa, tuni nikho phatah neipeh uva, chanu Hoineithem akeng neina dinga, nangma min theng pana vaikundoh nasem dinga Pakai, athum kipatna pana nangman neipui uva, mu thei mu mo, themkha thei themkha mo, gilou, jat chom chom, eisuboi thei ho jouse a kona neihoidam uva, tuni nikho phatah neipeh uva, hiche nikho, phat le nikho kahung kitep nau nikho a Pakai, nalhachapu mangcha a kahung kipat uva pana, nangman neihinpui uva, jona phat chan geiya neihinpui lhung tah jeh un kakipah uvin, Hallelujah samin kabonchauva thangvahna kahinpe uvin ahi. Pakai, tunia nalhachapu Ahin seidoh thusei ho hen lang, kasahdoh ho hijongle Pakai, chanu Hoineithem le insung mite a dingin phatthei neiboh peh tauvin tin kataovin ahi. Chuteng le Pa, insung miten kakipah nau suhchamkim na dingin, ngailut ahin kum, lhahna ahin kum, ahin luidoh uvin, ahin sei uvin che. Pakai, kahin umkhom uva, kahin jonkhom na diu hin Pakai nangman kachan chung cheh uva, katahsa diuva, ngaichat lamdol cheh a phatthei neiboh peh ding kataovin ahi. Neilungset nau kathangvah uvin, kamaban hinkho jong Pakai nangman neimapui un lang, kanehna chung uva Pakai, mihem khut tham ahin, nangman muthei muthei, thamkhah thei thamkhah mo, thil gilou um jongle nangman neisuhtheng peh un lang, katoh katham kabol ho kaseidoh jouse hi Pakai, nangma joh loupina hung chang tan tia, ijat na chu eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Kuni na lang zon tau te. Na kilo hani. Nangni, nangni, nangni ma, nangni ucha. Nangni ucha. Sudan, Sudan, kanang pa tang. This is the man, life giver. Bongbal khulena kamauna. Kavanai khel ta. Tuni program a chu kavet le mai hoi pen. Tilo, tilo ha, guys. Sel. Ama hi hoi pen ni. Ai pia tu pen a nunga hoi pen a kanei. Nang la, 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 tong, la, ni, hello, la, chita mi salam ko, la, la. Ai, bune phat. YouTube kana kali, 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 na kali. Text kila de. Tunia sum kidong do text, text la. Town command pa hung e. Town command pan sum hung dong e. Piu, piu, piu. Chom text sa do diu. Ajip pa hi Kerala ho ahi, Varghese ho. Nga ding a mi te ko te ko. Ai, ko ne, mi te ne nga lo, mi te ne nga lo, pa. Pakai nan vet di yeng e ka bu ne o. Ka lim bu ne, na lang kap tau te. Bi kap ngai nom ta lo a kal. Ina nupa houlim chu na lunglhai na. Ahile kei kahi chu la. Nang ni a. Na lo chu. Ana chu thim na chu. What? Hin khosunga alak ni pen ta chu. Program is over. Ahi, kut kivon sese. Thanks so che ho ho diu. Lenmonsang lamkaina. Lenmonsang and party in. Tua hi Vahsi Lhouvum a pa koma kahung ding. A pa hi Vahsi Lhouvum a pa hi. I'm wearing this. Hengas, he came all the way from London. Just to be here. Yeah, just to be here. Amazing. It's a beautiful day as well. Beautiful, beautiful bride, beautiful groom. Bride is beautiful, groom is handsome. Next goes to you. All the way from Kerala, Nagaland, and then from Haipi. Thanks so much. So, I hope to see you again. Yeah, yeah, yeah. Live. Yeah. This is Patricia from Tamenglong. Yeah. And currently I'm staying. Oh, yeah. Currently staying in KMC. And my friend is getting married. Yeah. But even though her friend is married, she's still single. Oh my God. How can you say that? You don't know. No, no, no. It's all the time for you. So, what is your plan? Tell us about. It's secret. Everything is in God's hand. I'm praying above it, you know. You ask him from Ukhrul. Hi, bro. Hi. You're so clear, my God. So, yeah. You want to interview him? Say something. Something. Are you single or taken? Brother, are you single or taken? Yeah, she's interested. Ah, Patricia is interested. So, are you single or already taken? Yeah, I'm still single. Ah. He may be taken, you know. So she's available. Enough, enough. This girl is listening for me. Ah, you can continue. You can give your contact number to each other, and then, yeah, we can continue this program. That's right. Let's eat food. I'm hungry. Hi, brother. Are you single or taken? I don't know. I don't know how to respond. Hey, when we take all the glass now, you keep it and come, okay? Yeah. I'm not recording it. Let's go there. Sizo, calling you. Onu jipa. Songai no tau ta. Because I'm warden class teacher, so I cannot leave there and come down. I can come, but yesterday night. This is our Adam and Priscilla. He also, kasal the single, like, very Okay. Your family. Spider family. We'll take photo next one, okay? After this, let's take, okay? After this, let's take. Yeah, go, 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 go. Jong khatvei a kilapi ving yo. Khatvei, ami a kilo ving na khatvei a kilapi ving ha. Yo, oh, yo. Just wait a minute. Nge. Oi, hi jong le i bai lo diu, ama ngai nga diu. Thei dial mo chu kila. Hai. Oh, okay. Ei, oh, pat lo de ong. Amo, cha ke lo ko dan. Amo, ucha. Jote na puni lang ka live. Wow, so many viewers. Okay. Two, three, four. Cho, cho, cho. No need, we'll take it here. Hung tao ngo. Ta witness nu na to sa ha, ma sa lo. How is my dressing? It's okay, it's okay. Come, Subin. We'll take it. ഞങ്ങളെ കോളേജിലെ ഫ്രണ്ട്സ് ഒക്കെ ഉണ്ട്. So, come here. Lie down, no problem. Oh, bai ni. Oh. No, no, yes, yes, yes. Nau jam ni tam. Chibo. Ya. Oi, na pau so na so. Iya. Kisu so ta da na kan dia. Iki do dan he. Iki do dan he. Ni kila hing tek sang mo ke. Lo. Ngayo, chiga ping. Kan kap di. Kam hanu. Kam hanu. Sei nom hanu mam poi ne. Kagilkel e. Kagilkel e. Bu, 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 bu. Kihon ta khola. Ipi me ham, ipi me ham, guys. Okay. Liu. Let's go down and then let's go down. Let's go down. Topi nu e. Topi nu chu he ma he. Miss Chongai. Single vang ngai tu ta poi ma he. Aji nei te, guys. Ama aji nei, te po aji nei sa. Aji nei sa. Just kidding, guys. Zale. Zale. Lun lo, na pun. Come, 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 follow me. We want to take only both of you also, so that we can upload in our Facebook group, in our PTH group. Okay, guys. Kai, hung pun an chiu te. Come, Lalpu. The main camera is in there. Do. Do. Hello. Sa. Suvin. Come on. Cho, bunan chiu te. Chu. Ayo, kong, jana azung le ding kati le. Kola ngang ka bui pha ba. Ding kile pe. I'm pretty sure. Come, come, come. Tua bune kachi diu he, guys. Tua bune kachi diu tai. Vohsa na du am, asa na du am, loisa na du am. Silsa. Silsa. Anunga pa hin jucha sa ni. Kei an ka, an ngola ko ni ya. Battery leu sa. Subscriber jong um lou chu. Boi lou chu. Many people are watching, like two, three, four. Wow, many, many people are watching. Adang hola, hung lou. Piam bol den. The one who is doing live streamings look like Help out now. Hey la, kala he. Help out now, help out now. How do you do? Help out now is doing live streaming. Guys, whoever watch this, don't forget to like, subscribe, and share, okay? Even you can put your comment section. Abe. Hai le tua bu nehna lang chi tau te. Hoi. Lampel um an ti le na, kei lang ho. Jou lang lai lut di. Um na chu. Ai, thiam sing lai kala pin, ka chang lo, witness nu kan. Cha, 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 cha. Na vau ta ong, go lo ngo. Acha, bu ne, bu ne, bu ne. Cham tang o. Traditional way of khut sop na. Smart khat jing. Simple smart. Bu ne phat. Bu hoi lai lai kila. Bu ne mai mai kim nan ta hona. Hi de, nan lap na na de bu. Ha chung kila u. Kila u te, kila u, kila u. Kila u. Kum lou lai na. Kong um hi nai ati ve. Sijou, vohsa. Sijou ko. Kong hi um te kong hol ta. Sale lu hi. Kong hi hoilai mai. Kong. Kong kihol u vo. Ko long o. Ka ga ve le le. Kong ta lo ham pa kon. Oi, pi. Langa khat hung no ching ata le ku ho. Kap na yo. Chu wang ki chu win. Me be di te. Ni le dang ba. Bong sa. Lang gai ta, me un ten. Lim kha ve rau nga ching kate. Khai, khai, khai. An ne loi loi u bench ho na lho diu. Chair ho na lho diu. Rau kha ya chi. Ga ni ga ka. An ne na. Bule me tui. Tui mo mo ngam. Tui, tui, tui mo mo. Ta ding in lang kun beng. Ko ko ta. Mun tani ne gu non lo ho. Ya, ne lo ti ha. Sok chai ta. Guys. Ai ha. Lai phai zau, lai phai zau. Lai phai na dei dei sei te ke. Um tek to. Kong. Kong um lo ta chu, kong ka ho lo. Okay guys, thanks for joining with me. Tua ke om bukan ne de tai. An ne pele koima ke disturb sa lo de ne ta ne de. Bye. Ab de tai le.